kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, e Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu hili, ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, maana ya kesho hatuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Asubuhi njema yaja, Njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. asubuhi Asubuhi njema yaja, makaburi makaburi. havitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala wata Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa peke yao hawawezi wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa peke Peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika, twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Enda bari baroro. Ekero chinsa chiraike bono karibu ase ase eh, ogocha bono mbuya mono omonyakerogo. Mbuya mono. Ah, mpaka bono iga tindanyora rieta ria kwaya nonye na eyemo meaning ng'a mbaraika. Turarusia iga. Ah, ekanisa ya Chitago SDA Church Choir monya inchungo gocha for an item. Chitago Church Choir come for an item. Aa, oyominto makori mwebi asore koranche toma nonye nomwana. We need that report from you. Koranche naye toganyete program nkoguferia ere. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu. Embaro, Embaro Catholic monyakoba gocha moina. Nitatangaza matendo yako Bwana Mungu wangu, nitasimulia sifa zako Bwana siku zote. Matendo yako Bwana kweli makuu yanatisha, nitakusifu Bwana wangu nyakati zote milele yote. Nitatangaza matendo yako Bwana Mungu wangu, nitasimulia sifa zako Bwana siku zote. Matendo yako Bwana kweli makuu yanatisha, Nitakusifu Bwana wangu nyakati zote milele yote. Wewe ni Mungu wa baraka tena wa huruma, tena ni mwema sana, mimi ninakusifu. Nitatangaza matendo yako Bwana Mungu wangu, nitasimulia sifa zako Bwana siku zote. Matendo yako Bwana kweli makuu yanatisha, nitakusifu Bwana wangu nyakati zote milele yote. Nitatangaza matendo yako Bwana Mungu wangu, nitasimulia sifa zako Bwana siku zote. Matendo yako Bwana kweli makuu yanatisha, nitakusifu Bwana wangu nyakati zote milele yote. Wewe ni Mungu wa ushindi na usiyeshindwa, mambo ya duniani usifiwe milele. Nitatangaza matendo yako Bwana Mungu wangu, nitasimulia sifa zako Bwana siku zote. Matendo yako Bwana kweli makuu yanatisha, nitakusifu Bwana wangu nyakati zote milele yote. Nitatangaza matendo yako Bwana Mungu wangu, nitasimulia sifa zako Bwana siku zote. Matendo yako Bwana kweli makuu yanatisha, nitakusifu Bwana wangu nyakati zote milele yote. Uhimidiwe utukuzwe Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka milele yote. Nitatangaza matendo yako Bwana Mungu wangu, nitasimulia sifa zako Bwana siku zote. Matendo yako Bwana kweli makuu yanatisha, nitakusifu Bwana wangu nyakati zote milele yote. Nitatangaza matendo yako Bwana Mungu wangu, nitasimulia sifa zako Bwana siku zote. Matendo yako Bwana kweli makuu yanatisha, nitakusifu Bwana wangu nyakati zote milele yote. Ah, mbuya mono ase ogotera okuya. Thank you very much. Abanto banga kamoranche kaa abageni ebirogo. Kaa abageni ebirogo mbora momanyete tindi geto ti nabo ngogorangeria erieta. Mointo omwebi oyo buna ateneine aa, abagogotebia ng'a nyarebe ka mbuya mono, ekero mogenderete kong'era abageni ebirogo, bamura. Mbuya mono brothers ba Nyanoti na onde oro Joas inchuo yagocha kidogo. Abwo nabamwabo Nyanoti mwensi pi akorwancha gaga. Akorwancha omanyete bicha eye gocha koyenyora tari rahisi. Bicha eye gocha koyenyora tari rahisi Baria korwa irondi tafadhali tunawataka kujeni hapa gose bono mbaraika Inchu inchu kamoranche. Suka iga suka iga morore. Aba nabo bamura bamwabo Nyanoti oyomo asabe. Tafadhali. Eh, nasaba ribaga dakika ibere, oroche buna mbegete esuti iga, Nyanoti ogerete nkabeka esuti. Inche nasomete inche ngochia ase obwanchomba na oywo bore iga onde, abana bake mbamanyeti seito igoro aria. Ekero nare gosoma Kenyere nairora, gochaka keroka day, Ogontebia yanche omenye ekero nabwate etuko are koonia amariogo, nkamenya for two years. Naende eng'encho na na anyigenete, naende okonyora gontebia ng'a momura omino oyio oyio ogorire egari, inche nche koba etandeboi ekero aria settlement. Ngakora egasi engiya through Nyanoti, korwa obwo akanyigorera ebisio. Ekero nakora egasi emetienyi ene etato ene, nkorangerwa na Rachel Ndoro councillor, ontebia yaa monto bwa ore egonchwa, nkwakorete amatemo indetete, yaa roche ndete buya iga. Agachia kondika obwari matatu, through Nyanoti, omanyete ekero okomoaya aria, mpaka nde omonto omuya. Aye baba bwamwabo, nache achusia. Nimaete ng'a abana abo ba abana abo bane mbakorende, naende tiambati abanto twaikire aa, somia omwana, tikwebereria ng'a omwana naki agosoma soma, engaki ya rero, totebe omorachie korara ase iga aria, nabo enyomba emomete keme enyomba, okonyora omwana agokora ebinto otamanyeti, chisemi echi. Morore naki mokorenda abana, buna bayete erusa iga, rende arokwo ng'aki aye nyarebe. Gosemba abanto batore iga iga, naende buna ande bogitutu maate aaria, abanto baria mbuya bagotokwana, igo abanyari baria bonsi moire moibeke buya, toche ng'a obogabana nabo borache nyari baria. Asante ase okong'a ribaga. Oyio nomwalimu orure esemi, bono bande mbori gokwana. Abaminto mwarwa irondi, suka gocha motwe, suka motwe asinini. Baria baminto mokona goteba ng'a mwana korora monto korwa irondi, nabwo aba, ekiagera koboko igoro basaliuti. Mbuya mono. Tena tena ekana. Abwarwa nyamasiri mbabwate amatanga. Abworego. Ore igo nere omokogoti omwao boraya, omomura omonene okwanire, Salute anga omosangererekano. Mbuya mono. Orogito. Rogito nere oyo omwao boraya ochagete korwa etundubari mokogora ebinto eduka. Bwasairi gose nere ombuna naende erinde. Atarasaba nainche nchoeri oyo oboraya. Nyanoti nere konya otigarete iga ase okona gokoborania amang'ana, ebarenge batato, bachire bonsi. Egento ndabasabe abana ba Nyasaye, motobuterie amasabo. Mambia ntokomanya buna bogokia. Mambia riria omonto o Nyasaye omanyete. Omwalimu onate nabwate eng'ana eyemo korwa maate. Eye nainche amarieta nkorokwa Nafutali Michira, na oyo Osibota, nkaire chiri chiro aa Irondi. Ngocha twarenge abanto abange korwa Irondi aria, esauri Rituko eri riaye neri'amatanga abande chinsemo chinde, naende naende naboga ng'a natagete toche aa esauri eye mwagwagwarwa ya Herodi, na eye mwagwarwa ya Gesabakwa, inde tobe tokomanyana, abana baito mbacha banywome abasubati baito, abana baito basubati baminto mbare barabasogete ande, onyore oyono ochire koboyia Igo inche noyomo obo omwagwaro korwa Rondi, na omogaka oyo. Inche Jose Omose, oyomatonda korwa Irondi. Tosabe, Tata Nyasae, twachire mambia bono ase amagoro ao ase engencho tore abanyabibe mono. Kwarorire omwana ominto James Nyanuti Borayo orarire, Nakomanya akasoa enyomba yao Omonene, kwagambete nere ekero akorara. Intwe twabeire kirori buna naintwe ntorare. Omonene twaboririe aya amake ase erieta ria Yeso Kristo oyore omoteori oito. Amen. Mbuya mono. Aa Abatata moke amo anko nabaisaransia, toigwana ng'a mware gotenena mwakwa ebicha moisaranse. Lakini ase eng'encho mwabwate okomanyana koria kwa abana baito korwa irondi na iga iga mbanyuomana, that's very important. Ng'anchere basubati bamwabo Nyanoti, tafadhali inchu nainwe mwakwa ebicha iga, ase eng'encho omoroberio o Nyanoti nomotambe, inchu ango iga iga moakwe ebicha. Basubati bamwabo Nyanoti tafadhali. Mwensi pi korwa irondi bakatobete rogoro Nyamasibi, inchuo ninchu kamoranche ase ebicha. Mbuya more mwensi? Natebigwe ntebe erieta, nkorokwa Linet Kwamboka, oyo o Kerubo, oyo omwabo Nyanoti. Abasani na abairi b'omwana ominto nabakwaniri mbuya more mwensi? Ee, na inche mora oyomwabo Nyanoti. Abana ba Nyasae bwairire buya, bwakire buya? Bono bwairire naende bwakire. Amarieta ancheni oibore igo. Inche nkorokwa Kwamboka, oyomwabo Nyanoti. Na inche nkorokwa Marita, oyomwabo Nyanoti. Abasani b'omwana ominto nabakwanirie mbuya more mwensi. Omwana ominto ochiire, korende Nyasaye nere bweka omanyete ase amobeka, egento akorete buya, iga atebete akagenda roche. Igo nimbwate okwegena ng'a omwana ominto ochiire igoro. Gaki, Nyasaye naroche, tiga nsabe. Nyasaye Tata, na Omwana, na Omoika Omochenu, twairaneirie asore mbuya mono korwa omwana ominto ararete, otoete obomoyo torigereretie, Tata bwe chinguru. Rero nabekwe ase enyomba yaye, Tata bwe chinguru koranche, nintwarete okwegena goisaine, ng'a ntoche koumerana nere. Omonene iga nasabire ayare amake, tiga agwenere gocha igoro agwo asore, goetera ase erieta ri'Omwana Yeso Kristo Omotooria. Amina. Mbuya mono, chisemo chia Nyanoti. Chisemo chia Nyanoti tafadhali. Chisemo chia Nyanoti. Onye ndiri mwaimokire ango okorora mbaraika, eng'anchere abagisangio ba ba Nyanoti ebicha yoka inwe more gokwana. Chisemo chia Nyanoti, abagesangi ba Nyanoti inchwa. Abagesangi ba Nyanoti inchwo. Morisia nchu. Morisia nchu gocha orore. Abagesangi ba Nyanoti banga abwo iga. Mbuya mono. Morisi basabere. Basi tuamini na tuombe. Uishie milele Mungu wetu, ni wakati mwingine mwema tumekuja miguuni pako, japo tuko hapa kwa sababu ya maombolezi ya mwenda zake mpendwa Nyanoti. Asante kwa wote ambao wameingia na hao ambao wamesimama ambao kikundi hiki. Yesu, naomba kwamba ukibariki, ukiongoze na zaidi tukutumanie katika maisha yetu, ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mbuya mono Isaransa. Mbuya mono Getare Church Choir, inchuo ase ogotera okomo. Getare Church Choir inchuo bwango. Inchuo bwango kamoranche Getare Church Choir after naetirie program eyemo buna mogokora kiamire iga ebe ang'e. Okay, kiamire iga tu church choir nero ebe ang'e. Igo mokoyarigania amatera aba iga iga immediately. na kobekwa. Natebete abanto ba nka moranche nabo ndoche moisaransete, nabo ndoche ng'a mambia na mambia ende mori gochia gonkwania ase eng'encho ngogotenenia ande. Abageni mbare baeteneine rogoro aria batabwati ebirogo, na omonto onga ogoisaransete. Mbuya mono. Ah, Asha ase ntagete mokore iga, aye bwata omogeni, genda baka ase omonto onka, imokwane erieta korwa aa. Iyo ndio okase rahisi. Aye tenena asare, korwa aa egasi neyane. Mbuya mono, kiamire iga ng'ai mwagenda? Kiamire iga tu. Chinsa echio omanyete korwa riria ango obegete egento aa, ekwaya yende etere. Mbacha goteba ng'a Jared na omwana kwaya naende tatageti kwaya chiatera. Mbuya mono. Ah, ntobwate omogeni oria korwa Kupa. Omogeni oria korwa ewelfare ya Kupa uko wapi tafadhali? Mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga, mbuya mono ase ogotwarigania iga iga. Eye ne ecompany ya Kupa, aba na obobisa bachire aiga. Ritang'ani nainche tiga ng'ire ribaga ntebie omochie o Nyanoti, abana ba Nyanoti pole sana, ase ekeranyo eke kiabaakire. Inche ase amarieta nkorokwa Ondari Atancha, Ondari Enterprises kero karia nyama okoraigwa, ninche oyo, inde omoagent o Kisii FM. Tiga ng'e omwabisa oyo noro aire noo arenge akorwa igoro, abaere esango rikuba ndiniete kamoranche. Mbuya mono ase ogototegerera. God is good and all the time. Kwanza kabisa ngiraneri Nyasaye mbuya mono atwancheire rituko eri twaomeranire naende korwa igoro. Eria kabere asante sana ase ribaga naende pole sana ase efamily, pole sana ase abasani na abairi ase ogosiria omogaka James. Korwa Kupa twaretire pole yaito, Kupa fraternity, obisi yaito enene korwa Nairobi na ne chibranch chionsi pi, mbatoma pole kwa hii familia. Gingendererete gokwana iga, kindly Douglas, naomba utujoin hapa mbele. Ase chinsa chinke igo, tiga mbaerese Kupa ngento ki, na intwe mbarabi, naende ninki togokora. Kupa Kenya ne welfare ere Kenya engima, egokonya amang'ana a last expense. Last expense namasikani y'omoerio. Kupa Kenya kere gwasoire buna ememba, kwanyorire obokong'u obwo amakweri, Kupa Kenya eye gogoakanera ebill ya mortuary amatuko 14, yagora esanduki buna eria moroche sokoro abekeire aria, yagora eyanga, omogaka e three piece suit, omong'ina eyanga y'eneti, ngwa ngokoa tore egari yasafirisha omobere korwa ande onsi aria ase abekire baka yamoikinga. Kerabe Nairobi gose Mombasa, okoegwa ebus erusie omobere aria ase abekire emorete baka inka. Onye na around iga iga chinyagitari echi chire around, okoegwa ehearse buna eria mwaroche yakobete omogaka baka iga iga. Nkoenana tore etrolley, etrolley nemeza eria omobere oterekereire. Nkoenana tore egazebo tent, eema eria ase omobere obekire. Nkoru tore elowering gear, emachine eria ekomotirimbokia gochia engoro ime. Ebinto mbire mbire tokomenta kere kwabeire erefari engiya. Totebe gwasoire Kupa, gwateiri mosani onde ng'a ewelfare nere iga iga, naye soa. Bagosoa batato gose batano bare active ase esystem, naende nkomentwa ore chiema echi chinene ibere, na ebirogo mia mbili, plastic chairs, na esound system. Moroche iga amatanga ayio aerire? Akomenta nayio, esection ende nero tobwate ekorokwa food basket. Food basket, echi ne chibesa togokoa cash, na chirachio ngwakanera ore rimo omwaka. Eclass gia inse pi 664 okorwa rimo omwaka wa benefit 50,000 gokorwa 992 ogo benefit 75,000, 1,320 100,000, 1,976, 150,000, nekewango kia igoro pi, okorwa 3,288 wa benefit 250,000. Echio nechio okoegwa cash. Igo bono ayio naro amang'ana togokora buna Kupa, registration 200 shillings, chire okorwa kera omotienyi kulingana na dependants baria okobeka ase ecover eyio. Kero oraebieke as an individual okorwa 100 shillings. Kogosoa omogaka na omong'ina oye gose omong'ina na omogaka oye 150 shillings. Mokomente abana bare below 18 years chiaba 200 shillings. Gokomenta abaibori bare below 70 years chiaba 250. Gokomenta abaibori b'ensemo eria ende, parent in laws, chiaba 350 monthly. Nkonyarekana ere mbare bare above 70, between 70 to 79, 400 shillings, 80 to 89, 500 shillings, 90 and above, 700 shillings. Bono eyio nere egasi togokora buna Kupa, noo tore iga iga buna eteam ya Kupa, ntobwate chiform, onde ore interested goto join, nabo togogofileria eform, tokobeka esystem, obe emember yaito. Bono tiga ng'ee Douglas ribaga, abatebi ng'a nekeene kera ajoineti Kupa, ebi nakwana ntwamokorerete. Nabakwani mbuya more mwensi, obomaene nabatebirie, buna tata asirete, nere yatenenire mochari, esanduki, egari, chianga, kera egento abaeresire, nobomaene. Nkoba egento ndabatebi, kera omonto tiga ajoini, egento eke na ekiobomaene, ngokonya kere. Mbuya mono abasani ba tata. Asante sana, erieta ntabatebi, Ingoro kobwari, inde oyomorang'a omokora korwa borangi. Mbarikiwe. Mbuya mono bwamwabo. Bono ngiki aba gose bang'ina bari korwa maate aria ng'aki kiare basaria eh? Oo bono aye madam momorore muna muna togokora morore noyo are ense aria are iga iga bakamambia nabo mokomorora mokwane nere ababeke buya. Aa ase eng'encho chinsa chiachire ng'anchere Oyominto Rebeka, Rebeka nchubosia, Rebeka kuja hapa mbele, nchu na abana bao, amo na baria ba bacha komoa pole, mwensi pi nchubosia iga ase eng'encho y'ebicha. Baria bacha ase eng'encho ya Rebeka, nchubosia. Tinagaga. Baria mwacha ase eng'encho ya Rebeka kamoranche ninchu gocha moakwe ebicha. Ebicha eye neya maana sana kobua nonya na ogokwana. Ebicha yoka omorisia ache abasabere. Morisia, okong'a omorisia oyomo okobasabera. Ebange buya. Ase eng'encho igo tore live ase TV ekorokwa ng'a Inuka TV. Inuka TV nebabwatete igo rigereria gochia aria ende mororekane buya. Ah, buna more igo, Rebeka nabwate ng'ina biara na ise biara, tinena gocha bosio. Ng'ina biara na ise biara tinagochia aria amoga aria aria aria. Rebeka inchuo bosio ake motenene moakwe ebicha. Echio nachio chikorera chia nyanoti. Ebicha mogokora mwantebie ng'a mwakorire. Mbuya mono. Irana magega omogaka oye achiche ororo. Omogaka oye atenene na na Rebeka. Rebeka simama hapo hivo. Omogaka oye atenene iga abwo. Nere oyio. Abana batenene gocha bosio baakwe ebicha na ise. Thank you very much. Ebicha eyio mwabasiberia mwabaa morisia ng'ai are? Morisia inchuo orore natagete otenene iga immediately basabere baisaranse. Mbuya mono. Ngosaba tore, Omotongi Tata Nyasae, Omwana Omoika Omochenu, Omogasa omuya tata omotoori twainyorerete riao tokorire ng'a mbuya mono. Mbuya mono aye atiekire koba tata ase omogaka Nyanuti atumokire, noroche abana baye buna bakomacha babwate rigianda rinene. Twasabire tata onyare kobaagata norokini rwao rwa bene, erio kobua batware ogosemeria gocha asore. Rora abairi barure ase chinsemo onye tata omotongi, aye naye kwabareta naye orabairanie buya. Ebe kotenenire tata ne efamiri yaye, na abairi baye, tata Kristo, obuya bwao tiaborokana gochia esare ekero akorina gochia ase enka yaye, obwanchani bogenderere kororekana inse y'obwanchani bwa Kristo omoboori oito. Amen. Gagete keombe kende ngiarenge oo. Mbuya mono. Oyominto Marita. Marita tobwatie esequence eyio igo. Marita. Marita inchu gocha. Marita inchu tinaga. Bari bacha komoa pole kujeni nyote. Marita tenena gati gati abwo. Tenena abana bao iga abwo gati gati. Abwo nabo bacha koa Marita pole. Aa buna mwatenena bosio, ng'ina biara na ise biara bache bosio. Chikorera chia nyanoti chiche bosio. Echi nachio chikorera chia nyanoti. Baake ebicha. Watoe picha. Thank you. Omogaka oo nonya momura omwabo atenene igo e representative tanya kobora, takobora oyo ocha komoyia. Mbuya mono, oyomo oria ogosaba oyo chwo oyomo asabe. Eye nekwaya goika batware oyo ogosaba. Ase erieta ria Tata, Tata na Omwana Omoyo Omotagatifu. Amina. Tata oito ore igoro, kaurisike obonda bwao boche ogwancha kwao korekane ense aiga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, torusie ebibe biaito, buna intwe togotiga abagotochegia, tobase gotobeka ase ogoteemwa. Inee! Otokoberie korwa ase obwensi? Masuge Maria, Neema omonguru nare naye, kwanyorire esio koa abakungu bonsi, na Yeso omwana bw'enda yao nare esio. Maria Mtakatifu ng'ina Nyasae, tosabere intwe abasaria, bono na ase ekero gi'ogwecha. Obonene bwa Tata, na ase Omwana, na ase Omoyo Mtakatifu. Tosorore Nyasae Tata, Nyasae Omwana, Nyasae Omoika Omochenu, mbuya mono ase oborendi bwao mono Tata Nyasae. Rigereria omogaka nyanoti orarere Omonene Tata Nyasae korwa ase enka eye. Ntwamosemeretie ntwamoganetie komorora amatuko onsi, lakini aye bweka nkwamwanchete mono gotoetania intwe Omonene Tata Nyasae. Twegenire ase kwamoirire Omonene Tata Nyasae, omokeanerie ebisuro binde bionsi pi agokorerete Omonene Tata Nyasae, anyare goika igoro agwo, anyare gotosabera naende tore ase orogendo orotambe. Ekero nasabire aya onsi nyegenete goetera ase erieta ria Kristo Yeso Omotooria oito. Ase erieta ria Tata, Bono agasamari kange akogwa nario torakore bwango. Ebisiba. Igo moigwete esequence nkonya ngobwati gotira. Baria mwachera ebisiba kamoranche enchwa, baria mwachera ebisiba. No. Ebichere mo center. Ebicha ase mo center kobua gochia ekona moina. Temoroche buna are rientenyi. Kai. Omorabe siba kwambuire, nintemete, lakini kwang'akire 3-0. Ase eng'encho morabange suka iga, suka gocha aa buna nachire iga, inchuo gocha iga, motige ebisiba atenene gati gati, lakini abande inchuo gocha buna ande aa. Naende mosuke ng'a amaega ake nario igo bono omoe zoom, rika akoba zoom, suka ng'a amaega ake. Suka amaega ake moranche, omwagamba mono. Suka gochia magega ake nario erababwate buya. Mbare koigwa kegusii nanche timweeti geswahili. Moroche omonto oyo nabo anka omogambi? Eh? Kai kai kai. Muna riente nyikweri. Mbuya mono ntagete ebise basuka gocha bosiake. Mbuya mono ba mbare bare korwa bwoye bache gocha bosio. Eprogram nimbwate eyaino, nimbwate ya Keroka, ekorokwa ng'a Keroka Vision Group, tari bo? Yaaah nimbwate. Mbuya mono, chinsa chi'ebaasa ngoika chire nimanyete ebiombe na ebinge bire. Keroka Vision Group nero nero kare. Ah, ng'anchere. Joy Sisters ng'ai more? Joy Sisters, inchwe moetie ogotera gatia. Joy Sisters, tafadhali kujeni. Thank you for your information. Atebiwu ng'a bararake ing'a Ven ng'ai are? Ven. Ven njoo kwa wimbo moja. Chitago nimbwate your information. Mbuya mono ase ribaga, na pole ase efamiri. Ogotera ngochia gotera, nabo motakoigwa nogwekegere, lakini gokune chinkoro chiaino, igo ogoteba ense eria toraende, makweri takoba ororo. Amatera oko toranya gotera. Thank you. Kawuono me piny oserumo. ase ogotera okuya, ekwaya eria Joy Choir chinsa chiaino chigoika nkobarangeria ande. Ah. Miogo. Miogo nchwo gocha bosia. Abachera miogo, abachera miogo nchwo gocha bosia mwensi, mpaka abana ba miogo mwensi nchwo gocha bosia kamoranche. Abamwachera miogo inchuo bwango kamoranche. Mbuya mono kabakonya gocha chinyomba chi'obochenu abaswati mogokendoka na enyomba eye enyomba eye maega nabo abaswati mokogenda gochia na abagaka togende gochia egeita keria keria buna naragire iga Goonchoka ng'a ndogoro iga chinyomba chi'obochenu nchiroo. Igo torende ntotwomana. Basubati gochia okoboko kwane gw'okobee, na okoboko kwane gw'okorio, na abagaaka na abana abamura. Mbuya mono. Ah, miogo tena gocha bosio. Miogo na abanto baye tena gocha bosio. Na abana bao, abana tena gocha bosio. Ena nebirogo ng'ora ng'ora abanto baisaranse, baake ebicha buna bare igo, mother in law and father in law waje mbele, mother in law, father in law njoo mbele, eh buna bore igo mobeke elaini abwo. Ee, soa mwensi, mother in law, father in law, mwensi pigwa picha. Mbuya mono. Ah, Pastor nchu gocha bosio. Pastor Daniel nchu gocha bosio. Pastor mwensi pi tenena iga abwo oyomo nabo agosaba. Abwo nabarandia barenta miogo korwa Nairobi, we recognize your presence, na chinsa chiaino chigoika pastor nache abarente. Timbwati nguru chiokorenta aba pastor, pastor nabwate ribaga erio. Tupate kuomba. Baba yetu muumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji na vyote vilivyomo, tumekubali bila kusurutishwa kuinamishia vichwa na nyuso zetu mchana wa siku ya leo kwa sababu ya uwepo wako. Tunakushukuru kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani na ahadi yako ya kweli kwamba utarudi mara ya pili na kumshinda adui mkuu, tena adui wa mwisho ambayo ni kifo. Tunaomba katika jina la Yesu utamaraki mahala hapa, ulete faraja na matumaini makubwa katika familia hii. Watoto wako wanapolia, wanapohuzunika, wanapoomboleza, twaomba wapate kufarijika katika wewe. Tusaidie sote kupitia kwa kifo, kulala kwa mtumishi wako James Nyanoti, kitusaidie kujua kwamba sisi sote ni wasafiri. Tujiandae na tuishi ndani ya Yesu. Baada ya kifo cha kwanza, tunaamini kwamba tutaonja kifo cha pili. Kuwa pamoja nasi Linda watoto wa hii familia na mama ambaye ameachwa kama mchana. Simama pamoja naye na wote mpaka siku utaka, utakacho utakaporudi na kufufua wote waliolala katika ndani yako. Tunaomba yote yatendeke jinsi mapenzi yako yalivyo. Tulindie imani zetu tunapomaliza mkusanyiko, mkutano huu, tunapotamatika, tusaidie kila mmoja wetu tufanye uamuzi wa pekee na kumkubali Yesu kama mkombozi wa maisha wetu yetu, katika jina la Yesu mkombozi wetu, amen. Mbuya mono abasani ba miogo. Sami, Sami momura inchu nabakorenta baria mwacha koa Sami pole mokomoa company baria mwacha koa Sami pole ebiombe nimbwate chinsa chiabo so don't be worried. Kintagete eminyoke chinsa chinke iga tokonyora amabaga ayio y'ebiombe bitotebie naki bi naki bitagete. Abanto bachera Sami. Igora gochia aria ase engencho mwaereirie ebicha omogongo. Nyebeke inwe neba ng'a ngochia moino straight inchera gete iga. Abwo nabwo bachera Sami. Sami omanyete nkonya komaga amagare ng'a nyarebe korora ng'a otokoragera nere nataiyo aa. Abwo nabwo bachera Sami. Mbuya mono Sami inchuo gocha bosio. Inchuo ne efamiri yao ekero nateba Sami igo nakwana ne efamiri yaye. Your father in law, your mother in law batene nabwo. Father in law, mother in law, tenena bosio abwo. Mwake ebicha gokora gwantebia. Mbuya mono. Oyomo asabe. Twegene tosabe. Omochenu omwanchwa Tata Nyasae, oyore igoro mono twachire asore ase emarogoroba eye. Ritang'ani twakoiraneria mbuya mono ase ekeegwa ki'omoyo, mbuya mono ase oborendi bwao obuya na ore ayagendererete koba. Tata mbuya mono ekiagera gwatoraire obwaro obo gwatoretire. Mbuya mono ase omogaka Nyanuti kwamoeire amatuko aya kwamoete ase ense naende kwamorusirio. Twensi ntomaete ntoge ntorwa egere kiagera ogokunkora omotoori. Nyasae ekero atimogete, mwakwanete amo nere. Kwamoete chingaki mokokwana nere, nere naitetie asore. Omotoori twanchire, yaani twegenire buna ntoumerane ekero oraine oboroti bwao. Emeroberi yonsi twanyeretire asore, obe amo naintwe goika omoerio, naende ekero torarwe oende na kera oyomo oito, na efamiri twagotigire obe omorendi oo, oisane ase enka, Obasibe norokini rwao rw'oboremu, ekiagera naye omoremi obeene. Twagwetigeire tosemeretie onsi nakoreke buna origeti, ekiagera twasabire amaka ase erieta ria Yeso Kristo ore Omobori oito. Amen. Mbuya mono Irene. Irene amo na abamochera. Chunga amo bwango chiaria iga tenena aria iga. Abamwachera Irene kamoranche tachang'a mbwango. Mbuya mono Irene amo ne eamate yao tenena gocha bosio. Mbuya mono mwarorire Irene ne eamate yaye. Mbuya mono tenena igo your father and your mother. Mware kobera moino iga nario ebicha ekobabwata echigosoka buya. Tenena gochia moino ase momura oo are. Ekamera eye eria aria. Oyo ogachoire abanto ake ebicha eyio buya igo. Eyio nere efamiri ya Irene yonsi buna yatenenire bosio abwo. Oyomo asabe. A word of prayer. Twegene tosabe. Tata Nyasae, twachire asore buna tore iga, notomanyete, igo twachire aa okoba ya tata okure, orarire korwa ase abamwabo. Nyasae, oremie abana baye neamate yaye, Tata, erinde bakomanye buna konya bakomanyete botambe. Tari barabwo boka, chinsemo chionsi nkorera bare, chintakana chiatigaire emechie, emechie yatigaire bosa. Tororere amaabera, tokomanye, tokoiranere, tobe abamo bogocha kogorotetera gati y'amare, otoire enkeria enyia togende gotimoka ase amakweri ataiyo, bororo bonde bwensi botaiyo. Naro ayio twasabire, goetera chinguru chiao na echia Yeso oyore Omoboria oito. Mbuya mono Irene neamate yao ekwaya nere narangeria Joy kwaya ng'ai more? Mbachi mwacha gose bono? Abo mbaracha. Mbuya mono eyio nero Joy Choir. Naki ore? Ogocha gwachoba-chobani gocha magega yane iga? Iga bono nonde buya iga. Tari bo? Eh, iga iga nase. Ng'o okorete ekero geke mokorwa abwo abeke abwo natenenire mono. Mbuya mono. Bono onaikire ase omosubati omonene bw'omo bw'omogaka Nyanoti. Irene. Ah, sorry. Jacqueline. Jackie inchuo gocha iga ndoche abanto they are very much attentive. Tokomekeka gosoa obagoeditia etageka. Jacqueline inchuo neamate yao na bari mwacha mwacha ase eng'encho ya Jacqueline. Nimekulilia sana, usikie dua langu. Ewe Bwana wangu, ninayo majonzi mengi sana, nina hadithi kubwa. Nisimulie kwako Ebange buya ebicha nache abarore na ebicha egocha komonyoria ng'a. Nkwachete. Ebicha egocha komonyoria ng'a noo kwarenge igaa. Ebange buya gochia abwo iga. Nimekulilia sana, usikie dua langu. Ewe Bwana wangu, ninayo majonzi mengi sana, nina hadithi kubwa. Nisimulie kwako, japo nimepitia mengi. Mbuya mono Jack, suka gocha bosio. Jack neamate yaye, ekero nakwana Jack agotenena na omogaka oye. Suka gocha bosio. Suka magega ake iga, suka gochia abwo. Mbuya mono, baake ebicha buna bateneine igo. Thank you. Your mother in law and father in law. Ng'ina biara na ise biara nchu gocha iga amo tenena amo akwe ebicha. Mother in law, father in law. Oyogosaba. Want to pray. Tobeke ebirengererio ase ogosaba. Mochenu Tata, twairaneirie mbuya mono, ekiagera gwatorendire, Tata, rora twachire ase amatanga y'omogaka Tata Nyanote, omochenu ntomaete ekero ararete mwakwanete komo, rora iga abana baye obaremi, na enka eye onyeremi, na intwe boigo Tata abacha ne chigari obairane amo nabarabwo, na intwe toirane amo naye. Tata omochenu twasabire obotoereru obo omochie oyo ase eng'encho y'erieta ria Yeso Kristo omotoori oito. Wewe ni Mungu na unao uwezo wa kuyatengeneza mambo mazito moyoni mwangu yatulie. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa mbinguni. Mbuya mono omomura omonene Joash. Tacha bwango chinsa chiarire abarandia bono bang'eire kweyagia. Twabatebetie ng'a by saa saba na nusu twakorire chiprogram chionsi. Saa nane omorandia are bosio arandie bakore egepindi ekio. Kamoranche tacha bwango. Rigereria ense eyio ase okorora ng'a ntwanyorwa. Mwatacha bwango more chinguru. Baria mwachera Joash na Evelyn. Baria mwachera Joash na Evelyn, tafadhali njoo mbele. Mwaengera ng'a ngochia moino ase ase mokororekana. Mbuya mono. Mbuya mono bamwabo noroche buna orosetie eamate, suka gocha bosio na efamiri yao. Efamiri ya Joash na Evelyn yoka eratenena bosio. Kogokora ebicha gwateba, Mbuya mono. Ah, father in law, mother in law, inchuo gocha bosio. Mokobera abwo ang'e nase abana baino, moakwe ebicha ororo. Ebicha eyio ekoinyori mono goetania aya gwakwanete. Thank you, oyomo asabe. Ee, tiga toire ebirengo ase ogosaba. Nyasae, Tata na Omwana Omoika Omochenu, mbuya mono ase engencho y'ekeegwa ki'omonene bw'emeganda. Rora Tata Nyasae, twakumire chande ase omonto mogaka kore yaito omonene bwe chinguru, twatenenire ase obonyansi obobisa omonene bwe chinguru. Omonene Tata Nyasae omosangererekwa oyo ogendererete omonene bw'emeganda, nyora ase chinchera chiao chi'ebeene omonene bwe chinguru. Omonene Tata Nyasae, toma amaraika abo obisia omonene bwe chinguru, anyare korenda omochie okorera yaito, Abana na abachukuru, nakorera omong'ina omonene bw'emeganda. Omonto tata Nyasae nonye nintwe boigo omonto tata chinga chiaito ase twatiga omonene bwe chinguru, ekero togochia koirana omonene bw'emeganda, toirane amo naye, na inse y'oborai bwa Yeso Kristo omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Abare rogoro, abare ekebanda, nonye chairman akurire eprogram eye ngaki tingochi konyora, nkwane. Tiga nkwane egento egesinini chidakika. Nabakwanirie abare ekebanda abare igoro bwairire, inche tindi gokwana kende bora chairman, nsarie amatanga ya heri nyanoti yararire, omonto omoitebere omwororo orarire, tokomoa amasikani aye, na twachagete na mwachagete koraba aka mwaikire iga. Tokoiraneria mbuya mono. Egento ngokwana egesinini neke, ntagete Sammy ache na Miogo gocha na abang'ina babo, na omong'ina one, inchuo gocha iga, chidakika ibere chioka chairman, Sammy, Miogo, abang'ina baino, omong'ina one, inchuo gocha aa. Kora bwango, ntosari mosango omosangererekano bwe tata, efuraha yoba, mosari inchuo bwango, inchuo bwango. Beka eraini igaa, okogoti be- bwa- beka beka na mo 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 Sammy inchuo aa, na omong'ina oo gocha, bwati gocha aa, eh. Mobaroche, toakange ebicha. Mwa gwakire ebicha egosoka boronge, ngeake. Mbuya mono. Obe, mama, inchuo, inchuo gocha, inchuo, naende inchuo, mama inchuo aye, chitageka ntorosang'ari mosangererekano, mochie goteba nchoe ase osari, yaya, mama inchuo, naye bono, morabe abwo naye bono, inchuo gocha, baba inchuo, naye gwatokiniri, inchuo gocha, mobwatere okoboko miyogo. Obwate emokogoti agwo bono. Gwakebona ebicha, gekonywera gwateba, mbuya mono, tenena igo. Buna moikaransete igaa, nabare ekebanda, bono abamura aba moroche nabare buya iga? Mboroche nigo baragerete? Inche tindagereti. Bono egento neke. Tiga mbatebie egento egesinini, abanto aba nabare iga, bono inche nabwatire epasi gochia Nyamira, naisibire omochibi gochia Nairobi. Bono ekero nanyeikire Nairobi, epasi eye bono inche ng'imogetie egari eye. Tiga bono mbatebie egento egesinini, nkonyei nkonyeida indi nyinda indi nyinda indi, kinkonyeikia aria ase akorokwa na Kenungi, kenu enyomba baria momaete egeturuma keria gia Kenungi mokemaete? Kegonsinya, nyebwato kiake roche pu! Ah, mbuya mono. Igo ogamineti ng'a naki gekonya komoinda india chitandipoi nchiro. Etandipoi ekorokwa Samii noyo ekorete ki? Etandipoi ekorokwa Mokogoti noyo akorete ki? Noyo are. Mo- mo- nateba ng'a ya kobarangeria gate ng'a momobwatesie. Bamobwatesie ase okorenda ng'o? Ing'o? Ng'ina. Gete abakoro batebete ng'a baba mbaba ondereire kwana ngobo chimarera. Baba amagenda tugutugu amagenda seremani gochinda chiabo kansi yabo. Akagenda tugutugu akagenda iga akarigia origia enderema. Origia ki ching'eni chitari chitamanini ng'aki chire abasacha aba bagakora gento ki? Baba ominto okwete marioki mange, eria irungu na eria ero, engere bamuma. Bamuma bagoika ero, bengere begare buna mokendo oikire boruma. Yaani ekero nyanoti are gocha onyora obekeirwe akamorero, akandagera karosigwe, monyanoti oigwe oigwe ng'a naikire, ekero arentire agakabu. Nyanoti oigwe ng'a mbuya are. Nabarabwo omong'ina baba nere, egekero abatebete ng'a nere okwete marioki mange, eria irengwe na eria arari, na eria ero. Igo ya mondendere mondendere ematha muna mwateba mobwaterane mwensi. Mbuya mono, thank you very much. Mbuya mono. Chinsa chiang'ereire. Ase eng'encho chinsa chiaerire, abachokoro ba abaigwa, abachokoro ba omokanyanoti na omong'ina Turusira, ng'a nchere abaigwa baracha bosio igaa, baakwe ebicha baisaranse, abaigwa, abaigwa nchuo, moakwe ebicha moisaranse. Abana b'abasubati. Gete nabaigwa bane narangerie? Ee, abana b'abasubati. Nabo bare abachokoro b'omong'ina abana b'abasubati inchuo bosia. Suka gochia moino aria iga. Suka gocha iga, ebicha yoka iga, oyomo asabe. Aba nabaigwa abachukuru b'omogaka. Aba nabaigwa bane, ee. Thank you, thank you. Mbuya mono. Aba nabaigwa abana ba mosubati omwabo Nyanoti. Nakebekire buya? Eh? Nabo konya natumire oyogocha kong'inyori noyo. Oyo nanga mong'aini ake ntogotaka abanto aboge ng'a kwebira abaigwa ba ba Nyanoti. Mbuya mono ase eng'encho. Ah, onkomonyererwa aande tinsaria. Eng'anchere oyo Kitale norori? Kutoka Kitale omong'ina. Oyo nere orenda omogaka tata igaa. Mogwancha akwane kwa niaba yenu? Mwanche gaki akwane? Thank you banchire. Bwairire buya mwensi? Inche mbuna riria nkorokwa, lakini ntarakwana chikasini chiane nchire ntagete chirakwana. Ee, tiga chikwane, naende ngocha koirana tore botondo aa, basi ng'ai ng'ai Kennedy are? God is good all the time. Eh, mbuya mono ase ribaga eri risinini. Nyasaye nomuya amatuko onsi. Aiga ase nde aiga mbomame inche noibwe omong'ina Rhoda Nyang'ara omogaka nogut Malindi. Ah, abare motwe iga bonsi ne chikasini chiane basubati baminto. Aiga ekere ngoicha nigo ngocha nobwoba na amasikani amanene, nare gochia goteba iga, Gaki mondemererie ase inwe etaika eyemo. Joash nere omomura omonene, abamura bande mbaroo bakomobwatia, na abana bamwabo abande mbakorete ki? Mbaroo. Ee, egento mogokora neke, ebeke ase amaboko a Nyasae, omong'ina oria otigara ore makamoke Turusila, Ee, momoe ching'aki chingororo, gekogera nkonyarekana ere abanto batware obokong'u, abana barete naende obokong'u ase enka eyio. Igo nare gosaba Nyasae ase enchera ya beene, omorembe obe ororo, Na abana abaminto ase oboremeru borabe, Nyasae akore ki? Aintervene. Naroche goteba ng'aki eanti yane eria yatigaire yoka eyemo ekorokwa Rodia. Rodia nkaete ng'a noare iga atare komocha, igo ntagete gokora egento ekorokwa summary, na omwana oyo na oyominto okorire egento ekio ng'e ribaga, etwabokerete igaa. Igo naroche gokora ng'aki, tiga Nyasae akore ogwancha kwaye, ayantamenta, Nyasae nabo agokora ki? Nabo akoyamenta. Mbuya mono omwana ominto bonareri. Tiga ng'e oyonde okorokwa Peter inchuo. Nabakwanire mbuya more mwensi. Igo nakumirie sana, omonto obwenerete gokwana igaa, obwate estory yonsi pi ya Nyanoti ninche. Nyanoti iga are mame omosani one twakanyure amaru nere ekero abatiswa Nainche nabatiswa korwa magega, buna korwara iga ndangereti bakari Kitale, namenya nere, ingodiri nere, ingateema nabanyagitari twenge nabarabwo, mpaka gocha nkagaa, nonde na Nyanoti mame. Amang'ana onsi pi ang'eresete noare omotwe one ime, naende inche nomonyagitari ninde buna Nyanoti aenge omonyagitari ase obweng'e, mochie otobwati mang'ana. Oria ogokwana ng'a mochie nobwate amang'ana, mang'ana taiyo, abana abe baigwanaine, Joasi buna atigara mbamoigwerete, naende tokobasabera baigwanane ekabirenga buna eyio. Aunt oreme Tobisa gochaya onde bwensi, abana aba bonsi pi nabao. Ase obweng'e tiga Nyasae amobeke ase agaya. Mbuya mono. Bono omomura naro one orendete nyanoti, ng'ai Josipati are inche okwane abanto bakorore, oyominto karakwane naye. Mbuya mono bwamwabo. Aye mwebi Nabo orabe totomanya tiga tagotwayereria. Nkaete Lawi Honorable Rwagite Lawi Lawrence ere nabo aratomanye mono. Let me take just 2 minutes be as much brief as possible. Nare goteba iga, pole narure amagombo ane abene gocha ase Aunty Drusilla Nyaboke. Naende natebire iga, nare komenta ngoteba iga chikasini chiane gochakera Joashi, Samueli na Miyogo, na abana bande bamino, Nyanchera Irene na abande. Nare goteba iga, pole ase okomosiria tata omino, oyo ore eango yaito. Omochie oyo onye kombura ntoyomaete mono, omochie oyo ore unique, abo boraya, aria bworego, Rogito, Asaeli na Onsari gogochinyandora korogora aa Nyamasibi. Abanto baminto, omochie oyo nore unique, ntomanyaini, naende amabe tatomeki tari agotomeki tomanyane, oitagete tomanyane. Ase obweng'e, tiga mbe omweng'e ngoteba iga, chikaseni. Ntobang'aina gose abanto b'omochie oyo babang'aine buna totari torore anti amenye amatuko amange ase ense eye. Ninwe morameki morameki anti amenye amatuko amange ase ense eye. Abamatera abanto bamino barabake amafuta ase Waswahili wanasema kwa chupa. Ya mugongo. Igo inwe moragere Aunt Drusilla nere torabete mono, nagachire inga aria ibacho, naende ekero nkorigia nindoche abanto baminto korwa ibacho abange sana ama. Mbuya mono ase ogoika, ase ogocha gotoa pole ase obokong'u tobwate. Nabo mbaroche abande baka abande babwate chinyimbo, mbakanyara gotenena igaa. Mbuya mono sana. Igo abana baminto chikaseni, ninwe morasire aunty, aunty namanyekanete ibacho mono sana, netwakina nere otokinia. Igo tiga tobe amo, naende tosire aunty Drusilla, amente amente amatuko amange ase ense eye. Tiga ngwane ase obweng'e igo, tindi omorandia, nakorire igo mbuya mono. Na wasalimu wote kwa jina la Mungu. Hamjambo? Kwa majina naitwa Josephat Nyabando. Mimi ni mchukuu ya mzee Nyanoti. Alipokuja Kitale, mimi ndio nilikuwa nashughulikia yeye tukiwa hospitali, nikipeleka yeye clinic mpaka venye alipata nafuu, na nikachukua jukumu ya kumrudisha nyumbani, nikamsindikiza mpaka venye nilifikisha yeye nyumbani hapa akiwa salama. Sasa ninasema tulikaa na mzee muda mrefu, kuna mambo alinifunza, nasema ni asante. Haya. Buna mwaigure igo, tata oria namosugulikera kabisa, ntwatara nere, lakini ase eng'encho Nyasaye amwanchete mono, omoirire. Ngotebi mama, tuko pamoja, ila nilisugulikia ango, hata wewe nitakusugulikia. Chikasi ni chiane, mwensi pi. Plus babo, babo Miyogo, Sami na, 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 na ndugu yangu mkubwa. Leo hii nataka tuende kando, tuweke agenda yenye inachunga sisi, sababu sisi tuko na wazazi. Anti ndio ule analia peke yake, anasema amebaki peke yake. Ninamwambia anti, mimi niko pamoja na wewe kama Mungu atanipea uhai. Ninashukuru watu ya Getare walipeleka baba yangu akabatizwa. Hata Kitara alikuwa ameamua abatizwe, lakini sasa vile tulikuwa na kambi tunaenda kujiandaa, akakonjeka, tukaenda kushughulika hospitali. Yangu ni hivyo, makazi ni msitoke, tuongee hii maneno, tuweke mama na anti wajue wako na watoto. Mama yangu alienda, Nyang'ara alienda, watoto ya Nyabetata siwajui ni kina nani na nani. Leo nataka niwajue. Nani yule anaomba? Okay, ningependa tuombe. Let's pray. Our gracious Master in heaven, once again we need to thank you for the gift of life and the gift of the day. We have come to console the family of Nyanoti, at large Boraya family. We know our uncle has gone through pain, but we Christians, we believe that one day, when the Jesus will come, he shall rise to heaven. Again, we believe that let us not mourn as if we don't have hope. We know they have done many plans, especially our cousins, and it's our unity that we able to dwell in this channel. As the rest of other members proceed to the channel they came from, we request for the channel masters, those who are going to remain here at the same time, they remain here peacefully. That's my humble prayer, believing and trusting the name of Jesus Christ. Mbuya mono. Bono oko yabe public demand nare gokana mbakwana. Ng'anchere abang'ina rome nyanoti mbare nga ango bagetwa ebicha kare baisaranse bono moirire egeke egetambe. Timaeti buna ngocha kobakora. Inchuo ango mwakwa ebicha yoka. Abang'ina arome Nyanoti. Mbuya mono. Okorora ng'a mbaiyo. Nimbwate chigroup inye ngokore ng'erarie ya abarisia ekwende rikonde eri iga, ng'a nchere president group ase oyominto Evelyn. Inchuo bosio iga na Evelyn akwe ebicha momoe ebahasha moisaranse. Inchuo bwango kamoranche Evelyn angogwatenenera aa. Okoererigwa ebahasha oisaranse. Kera aye nakorangeretie kare namasabo ngwakoreretwe. Ebicha yoka, ebicha yoka kamoranche naende moisaranse, mbwate eprogramu entambe ake, picha peke yake. Oyo obwate ebahasha onye kere ororo, bahasha teiyo. Mwakorire? Thank you, get seated. Gokwana nkoiyo tafadhali. Ah, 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 ah. Gokwana nkoiyo. Bono inwe tenena buna more igo. Isaransa buna more igo tafadhali, chinsa chiarire. Ah, ah. Keroka Vision Group. Ekero ebari niatenena atasaberwe. Keroka Vision Group. Omanyete abarisia nkong'ita bare bakonya kondaga korwa iga aria. Abwo aro ng'a nchere mo- mo- mong'anke, lakini rende tokore kwende. Keroka Vision Group, ng'ai more? Inchuo gocha iga iga ebicha onye mobwate ebahasha moenane. Ningwete, ningwete, tafadhali. I'm very sensitive. Yeah. Kora bwango inchuo gocha moakwe ebicha. Onye mobwate ebahasha momoererie. Enda gochia aria iga, enda gochia aria iga, enda gochia aria iga kamoranche. Enda gochia aria iga aria iga aria iga aria. Gokwana nkoiyo tafadhali. Eprogram ya omogaka ne entambe ntigareti chigroup chinyinge sana chiraende mpaka saa kumi na moja. Korwa magega aria nkonya koragwa ng'a nkosaria ande amatanga. Tiga bono onyasarie ase eng'encho yogokana amo okwana. Akwe ebicha, amang'ana ande to onye oyo obwate ebahasha ache gocha bosio. Naro obwate ebahasha? Sisi ni kazi ya mikono yako, tupate kuishi katika wema wako Bwana, na nyoyo Nakana gokwana nkoiyo. Hakuna kuongea. Onye mwakirwe ebicha isaransa. Isaransa tafadhali. Nanche aiga nabo nkosareria amatango onye gagosareka. Obankani timbasa koa monto akwane, ne efamiri yakwana. Naende bono mwantebirie ng'a ebakwane. Ntobwate abanabiashara be chiombe, abanabiashara be chiombe ncho ncho mbele, ncho bosio, abanabiashara be chiombe. Ebicha gari. Ah, ebicha gari tafadhali. Picha peke yake. Ombwateti richiko rie family picha peke yake. Picha peke yake onye mobwate ebahasha ogosuka bosio oakwe nere. kushinda. Mbona nisumbuke moyoni na Akwe ebicha. waweza kufanya Eh. Mbuya mono. DJ, DJ tafadhali. Tafadhali DJ. Sami suka gocha bosio. Inu mwanganeti ng'a monto takwana. Inu mwanganeti monto akora ki? Joash monyorete amachiko mwantebeti. Ah, Joash kwa Joash rana maiga. Ntagete oererie omonto bwa ebasha aererie Samia ebasha yaye. Mwaererie ebasha. Mwaererie ebasha aye. Ee ngokoanderia bagokwana ekero kwabaereirie. Eh, mbuya mono sana ase ribaga, eh, buna moroche bosio aiga, ntori gokoransa. Eye nere abanyabiashara, tore na abana aba abachukuru bane, kibanchora buna echairman, tinkobaretera ebasa yabo rende, naro aywo twabwate ntobwati mange, chairman suka bosio. Oyo na omogetutu, iga are omochairman bwa echiro yonsi, inche inde omonya chairman bwa ebiombe. Igo ntagete, chibasa echi chibwekaine, obwate ong'ere abana aba, bwata iga bono. Eh, mbuya mono omorisia naende omonyakerogo mwensi bia bwachire ase omo koranga okoboko iga ase omoyega bwa omogaka Nyanoti. Eh, basinto ba Nyanoti baria togokora ebiasara nainwe, pore. Abanto aba nabamino, nabwo bagerete mwasomirie abanto aba buna bateneine iga. Inche ngokwana nomwansa korwa rigoma. Abanto baria barwa bogetutu aria moino nabange mono ase basubati bamwabo Joasi basogete, nabarora, ayaito ntochi kona gokwana, naende eraundi eye momaeti gaki naborie chikura boire. Gaki ebange baria mwarwa moino mogwakera rigoma ward, nchoke eraundi eye buya iga, tindi mobe morochi mbuyande? Ee, nakorire chairman, ntora tindasari nakorire igo, bwata egepasaga sauti kiao. Ekero okobwatia amachiko y'efamiri okorwanigwa. Mwamoire Baasha, mwakirwe ebicha. Mbuya mono. Tosabe, Nyasae oito omuya, mbuya mono ase eng'encho y'ekeegwa ki'obogima, mbuya mono Omonene gwatorusirie obwari bwarenge obotambe, twachire ase omosomba oo ase eng'encho abeire gagotumoka. Nyasae oito twegenire nigo atumoka, Toumerane igoro amo nere ekero oratorangerie ase egetabu kiao ki'obogima. Ayio amake twasabire agwenere asore ase erieta ria Kristo Omotoria. Amen. Mbuya mono. Aba nabwo bache amatanga. Obarisia korwa aria bakonya kondaga ng'a chinsa chiakorire gento ki? Bakonya gonkorera igo, cut it short. Ah, nimaete abachokoro mbatigarete. Ah, bamura bamwabo sobo Drusila, yoka eakwe ebicha ng'enane rikondo gochia aria. Sobo Drusila, inchuo gocha amo ase moakwe ebicha. Inchuo moakwe ebicha. Mong'anchere tafadhali, maete administration netigarete omorandi tararandia, Mokong'anchera aba basabe ogosaba gwoka? Nchuka moranche tinaga. Inchuo mong'oye ogosaba. Baake ebicha buna bateneine igo. Bono, Drusilla isiko gocha bosio ake iga. Drusilla nere oyio. Baria bakoroka Drusilla aba bakoroka aunty. Naro abana ba baria bakoroka Drusilla aunty isiko gocha bosio. Nabwo abwo, omokima na okoboko igoro, Drusilla nere oyo, motebie pore, genda bono moikaranse. Chikamati chia Drusilla bwatia, inchi gocha aa. Echio echio. Nainwe Drusilla nere oyio motebie pore, mogie okoboko igoro, toikaranse ntosari chinsa chia abanyene. Basubati bamwabo Drusilla, baria bare botondo aa motanya gocha motanya gocha inki? Seino mbotondo more, lakini inchuo inchuo nainwe imokia okoboko igoro, mosaliuti, onye noti moka oyo oito arare buya, genda moikaranse mwa morakubicha, gaki nkire nimwatorire na ebicha eywo bake. Mwakorire? Mbuya mono. Drusilla tenena igo, bamura bamwabo bono tosoe eraini, togokora Mathew oria, abakora na nyanoti obochogi, nere ogotosabera. Twake bono epicha, gokora ototebi, akorire, mbuya mono. Tiga Mathew akwane ring'ana erimo ekiagera nere bakora na nyanoti obona okwerende, abaigwa bagakwana amang'ana amaya, na abairi babo bagakwana amang'ana amaya, twamanyire ng'a twatigire mosubati ominto in a safe side. Genda oikaranse mbuya mono. Okay, Bwana asifiwe. Nyasaye nomuya otokonyire, mwaka James Nyanoti Buraya, twakorete nere egasi ya obochogi korwa Gusii County Council, togacha Masimba Division, togacha gokorera Masimba Town Council, tokaritaya. Bono orwarire ochire, tiga Nyasaye nere omaete emibango ya kera oyomo. Tiango oyo omokogote tiga tiga abakuani nsabe. Mbuya mono. Erieta riane naikwe nkorokwa, kende abana ba Drusilla bonsi pi, inche nabarera nkabakinia na mora ominto. Naende, naende nakinire agatwo terasi ominto Drusilla amo, inche naikwo, inche omokogoti omwabo Drusilla. Nainche nare koba tinkwana, egere nainche ndorekane. Mbuya mono abakoyone, na mama Drusilla, inche oyo ngokwana na oyo Nyabeta. Naende ninche Nyanoti arera, nyuma atararera mokoyone Joas. Ninche abegete Masimba Town Council. Otware na omongwana oyo na abande mbaro batacha. Igo nakumiri goika nkwane gekora buna konye keroka, nigo agocha oo oteba ng'a ntagete korora omwana oria. Amaiso tare korora buya lakini mpaka bamotebereria ng'a oria, nachi konyora okombwata korwa magega. Igo bono, oyo ntata, gekora Nyabeta timoikereti komorora buna tata oyo, naende nere bono onde takonya kong'ita mpaka bono buna naria taya korwa keroka, na oyo iga. Igo erieta Charles Marube gose Chogo, oyo omomasese, oyo omwana o Nyabeta, omwabo, na Nyonoti, mbuya mono. Okay, nare korangeria bachogi bonsi, nonya na abakansara nabo oranyore mbaro, mbaegwe amabaga abo. Tosabe, Mochenu Nyasae, oyore omuya, tiwakoirana ng'a mbuya mono, ere gwatokonyire twaikire ase eng'encho y'omobango na omoroberio bw'oyominto James Nyanoti, oyorure ase oboiko bw'ense Nyasae. Bono nomaete ogokora kwaye, na nomaete rituko ri'omoerio ng'a ng'ai oramobeke. Bono aba twaikire aa, twetigire ase amaboko ao, twatigire efamiri yaye ase amaboko ao, genderera kobarenda naende obae amatuko aya are amaya. Gotokorwa aa tokogenda chinka chiaito, twetigire ase amaboko ao, ekiagera twasabire inse oraye nabare Yeso Kristo Omotoori oito. Amen. Mbuya mono. Ah, chikasini chia Joash naye kwagera naba nare gocha kobaa ase eng'encho ye chinsa. Chikasini chia Joash ng'ai chire? Abana ba Nyabeta, abana b'Ondoro korwa Risikimu, abana ba omanyete enyomba ime ekero eprogram yabeire very tight togwetiga twatiga abageni bakora ki? Lakini rende ase eng'encho special request abana ba Ondoro. Abana ba Nyabeta, ng'ai more? Abana b'Ondoro, natebigwe moakwe ebicha yoka. After deep consultation korwa bosio iga aria na abarisia, bang'ancheire ng'a ng'ee omogambi ribaga after mwasabire. Abachokoroka moranche natenenie abana bonsi pi ba abamura ba abana ba abana ba ba abaiseke amo na abamamura ba abanyanoti. Abachokoro abwo mbatenena? Gaki naende ribaga neria ki mogonsaba? Mbana baria mbatenena ase eng'encho ase ere very tight. Chinsa chi'efamiri chigoika batenene bakwo. Gose bono gaki, ng'anchere. Nabo tobaigwete bakwa ebicha lakini rende ng'anchere ase eng'encho ya ya abagambi kaa bagokora ndika omogani omorandi akogamba akorandia. Ebicha iga suka gocha iga, abwo na abana ba ba Nyabeta na ab'Ondoro. Mwake ebicha agacha obora, mwakorete kare? Mbuya mono bakorere iga kamoranche. Mbuya mono. Abwo nabwo chikasini chiaito inkagaa. Ng'anchere nkorere egepindi eke aa. Erinde omorandi anyore ribaga riaye. Enamiga sana oria ontarangeria ba mong'abere. Abachokoro baria inchuga, ndoche mwamogoreire sana, inchu inchuga akwe akwe ebicha yoka, akwe ebicha yoka. Mtu akatai wito ukatai tiwalo. Abachokoro baria inchwa, igo omogambi moroche buna nkonya komigereria kamoranche. Tena eba isiko gocha iga mwakwa ebicha, bange eraini enka ntambe naki kera omonto abwatwe. Bange eraini eyemo, gete na ebicha mwatagete suka gocha iga, suka gocha iga ebicha eywo ebwatwe. Mogokora montebi. Sawa sawa, nabo mogoisaransa. Ah, chinsa echi ne chia administration, ng'anchere ndangerie omogambi Jared, nabo okorora eprogram eye eye buna okonyekora abakoro momura one batebete ng'a amakweri amaya naya nyamasege okwete nkwana mwana na ngobo chimarera. Mbuya mono, karibu. Nabwatire esiro lakini rende naigure. Mbuya mono oche ase ribaga. God is good and all the time. Inche ase amarieta nkorokwa Jared Ombogo, nkanisa omo assistant chief Gesabako sub location aase tore. Ritang'ani tigira ng'ire ribaga eri koteba ng'a pole ase ogosiria omogaka Nyanoti. I'm sure abanto mwarure chinkwana korwa bwagakiete igoro ya Nyanoti, na inche tinkobare goteba ng'a Nyanoti was a good man, naende twasiririe epillar ase ecommunity eye yaito. Nyanoti is one person ore gotenenera ekeene. So ase obwango tintageti gosaria chinsa, moigwete ekanisa teracha. Igo nare gochaka iga nkokora ebinto bibere bioka ekero nkorendwa. Ntobwate abaofisa be serikali togokora egasi amo nabarabwo buna, nabo nkobaa ribaga just one word, gose erieta rioka. Elijah please. Nabakwanie mbuya more mwensi, ase erieta nkorokwa Elijah, oibwa ombogo ombogo matundura, nigo ngokora egasi ase chikura, intwe totererete chikura lakini igo onde pureti. Ngoteba pole sana ase omogaka Nyanoti, ekiagera omogaka Nyanoti na omonto omuya orenge, nere otorenda, kare tware korema bwa onde ororo igoro aria tata noo abwate omogondo akomboete, Igo Turusila nere otorageria, na Joasi buna bara bagatwakinire iga. Ngoteba pore ase efamiri. Abanto ba iga iga bonsi mbuya mono ase egasi engiya mwakorire, ekiagera mwarenta Nyanoti buya, naende mokamotugekera, lakini Nyasae akamwancha mono akamoira. Egento ngotebia nakang'a omweshimiwa bw'empande inche arenge igaa, omogaka oyo nakore egasi ye county council, na serikali teri koera, lakini taakaniri besa chiaye chia retire. Iga achibwati iga chimokonye, erinde aigure nonye na eriogo, erinde arore obogima bwaye buna bokomoira. Lakini unfortunately, tachinyoreti. Igo baria more ase ecounty government, gaki nkobasorora, chibesa chiaye momobwateri, erinde chikonye efamiri. Mbuya mono Nyasae abasesenie. Thank you Elijah. Ntango baria togokora nabarobwo ase egasi ase office ya omochief, I mean nyumba kumi, community policing, abatureti. Imoka ase more iga just waving. Ko wave gwoka iga mori gocha motwa. Mbanto togokora egasi nabarobwo mbaye, kora iga. Akera Nyanoti okwaeri. Mbuya mono sana. Bono tiga ng'ire ribaga eri kwarigania mochief onde ore gati yaito either in service or retired, nabo ogocha gocha aa erieta rioka. Karibu chief. Mbuya mono sana omogambi ase ribaga, na inche omong'ina Drusilla na abana ba Nyanoti, Tiga ntebe pole sana enene ase eng'encho y'omogaka Nyanoti gosira. Ntabe omweng'e ng'a Nyanoti ntwaba nere nomosani one sana orenge, naende ase egasi nakora emiaka eye buna nacha gotigera oyo, nankonya sana na omonto orenge gotenenera ekeene sana. Igo tiga Nyasae amose amobeke ase agiya, Joash buna ateba iga aria, nimbwate nabeire nere amatuko amange nimanyete ng'a narende omochie oyo sana, ayoteneni buna Nyanoti, ayoteneni buna achire gosira iga. Igo tiga nsabere efamiri ya Nyanoti amaya, tiga Nyasae amobeke ase agiya mbuya mono chief ase ribaga. Mbuya mono sana. Mbuya mono chief, bono ntango baria mwatomwa, oria onde bwensi otomire ase baria bakorigia ebirogo ninchu nkogocha orure rambi rambi, ase chidakika ibere chioka ntori gokora egeka egetambe. Oyo otomire, baria mokoboria morakire igo nkobarangeria inde. Tokore bwango ake tafadhali ase eng'encho ye chinsa moroche ekanisa terarande. Nabo bono etwaijakia eprogram ase eng'encho ntagete gosoka gokora chigasi chinde. Abwo more rogonamate nabakwani mbuya more, inche ase amarieta Isaya, Iteba. Oyo osirete momura one. Egento egetang'ani tiga ntebie efamiri pore. Amakweri ekero achire omanyete abaikerere gakoba amageni. Oyontoma gocha aiga nomo MCA, former MCA Emirieri. Iga ang'akere esimi, nere nabwate amatanga nasireiri ng'ina biara. Igo nabo yare konyarekana inche lakini onyora ng'a chiprogram chinde chiakorire ki? Chiamotangire. Natomire efamiri 2400, ama aba baria bare korema ekebure kia omogaka 400 baegwe. echinde 2000 chisoe ase efamiri, noo chire natomera Joas, omomura omonene nere ochibwate. Mbuya mono. Na inche mbuya mono ase omogambi ase okong'a ribaga, oyo osirete ntata moke, Joas ne chikaseni chiane, ase amarieta nkorokwa Dickson Nyaborochio ang'e seito ng'umbwa, oyo oyontoma akorokwa ng'a Doctor Eric Aondo nere osabire egieseri, natoma 1000 erongori. Egieseri akoboria Chuni Ward obwe MCA. Mbuya mono chief ase ribaga, abaminto bare rogoro na maate, onye mwacha koa omochie oye eng'ora nkorora ango okoboko iga, oerire buya. Inche nkoba omweng'e, ase eng'encho naende nde omweng'e. Nigo natomwa, oyontoma aa, na omwesimigwa bwa orogongo Dan Manduku. Nigo abae eng'ora, nkoba arenge aa lakini taantoma ase riria rero. Nache ewiki eria, akarora efamiri na abaamate na abasani, akabaumera ase engeyo, agaisaransa, agasanga nabarobwo. Naruete egetoro kiaye gie chilifu ikomi. Rero ase engencho amatanga are amange constituency engima naende gosoyia are koboko kera ase, rero nigo antomeire chilifu ibere, indwe aa naende mbae eng'ore. Mbuya mono ase onsi. Mbuya mono ase okoba abeng'e. Bono baria mokorigia ebirogo ninchu ngogocha aa motebe eki mokorigia, lakini mosa gokora siasa ngaki ya siasa teraika, moche moche mobatebie ekero chikura chiaikire ang'e. Igo ninchu gocha. Onye onde bwensi okorigia ekerogo goeta obo MCA, obo women rep, obojumbe, tenena ango orue eng'oro yao ase obwango tafadhali. Nganchere mbakwanie baria twacha korera sokoro Nyanoti Tumsifu Yesu Kristo. Timbwati mang'ana mange nkorokwa Ogaro Ogaro. Baria kero kende batamaeti Ogaro Ogaro ninche. Nganchere ntigere abwo chief, gocha aa nomoche koronde, omong'ina onde narenge ande aa. Nabo agocha, aria nare gocha gokwana chidakika ibere, akwane, Rigere torochi naende nere orabarugere ekero mogocha, naende nomoigwe oino, naende momwegene mono, nonya ne chibesa echio mbogateba chi'omoaka chikobwatigwa, onye aba amaega mbarachibwati, omwaka onde buna nkoba omo MCA tingochibwati? Aye nosinye kobwata chibesa chia sokoro yao? Naende rende mosibe eng'ombe na emori getie amo, ekogonga mabere tagokora ki? Tagotoka. Nabakwanire mbuya more mwensi, inche ase amarieta ngoroku Tecla Kwamboka, inde omorugi bwa omweshimiwa Ogaro Ogaro. Gocha aa nde omoigwa, omwana obwondoro omosubati bwondoro, mama ominto. Baba tanyareti goika, baba Rhoda mong'ina, taigweti buya. Bono nantebia mbae eng'ora, naende asanti ase ogoika. Tare komocha, mbanchaine sana na sokoro. Onye ndiria are konyara anga nere okwana. Naende mono safari eye ntogocha konyara intwe tweka. Anga natomire omogaka lakini nkamotebia taracha, tiga ndacha ngwanere abanto baminto batobwatesi. Bono next year motototiga, motobwatesi inche na omoigwa oino. Asanti sana. Nero ngori yane, nkoena naende motwe. Asanti. Na inche nonye tore ase amabe, tiga mbakwanie ng'a mbuya more. Ase erieta nkorokwa Sophia Mosinya oyio bw'Oyweri seito ere egari Macha Chumbi. Rero nacha koretera omong'ina Drusilla pole na abana bao, eke nekeboka ekeroro, tiga Nyasae abe naye chingaki echi chi'obokendu. Sophia omuna nteneine iga, nkorigia ande ekegoro ki'obo MCA bwa Ichuni Ward 2027. Aba bono buna mwarora Ogaro Ogaro natang'aine iga iga, na abande noo bare korwa ensemo aa. Inche nabo ntagete bantugekere igo, twaratugekeire abasacha amatuko amatambe. Nyagoeta gati gati, naende ntangane. Abang'ina mwanchire? Oborai bw'obosubati noborai obuya. Naende ngotebia ande ng'a abasubati nintwe tomaete ng'ai ekobeta giaika, tari bo? Mombwatisi 2027 echange nere eye. Nkorwa ande erongori yane ya 500. Asante sana chief ase okong'a ribaga. God is good all the time, Nyasaye nomuya amatuko onsi. Inche nterene iga ngoroku MCA Sagini Misiocha gose echumbi ya Ichuni ward. Na inche buna nterene iga ekerogo nkorigia nekeya chichaini chia obwa MCA bwa Ichuni ward 2027. Gose batebe ekerogo kia obwa MCA ekeisaine chichaini tari boigo? Gose mogosoma motwe egasi? Bono buna nterene iga, nenchake ne echumbi nkoikererie, naretere omong'ina Nyaboke echumbi, ande akobeka chinyoni, so that tachia gosabera mwabanto, tari boigo? Naende naki nachire korigereria iga, nanyore agwa gavana Simba arati taiyo ang'a, nkomoruera ande siringi mia moja, tari boigo? Tagochia goika 2027 atorosere chipara buya buya, atwane amabe abana banywe ECD classes. Asante sana abanto baminto mwenye isiko muya, toika 2027 nainche mombwate okoboko na gavana Simba Arati, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Nkorera igo onye kondoche, onye tobwati emoko ninche teba amina. Ah, oyo akorokwa ng'a Laban Asiago, inche ting'icheti siasa, aiga nooka, abagambi baminto mwacha kong'a eng'ora, mbuya mono Nyasae abasesenie. So, timbwati amange, minto nogaa. Keraike engaki ya 2027, na inche nomotambe inde, nintagete kominyokana nabamura aba, Ase engencho ndoche ng'a babeire abeng'e. Mokong'anchera ntambe kabisa nkore egasi, nkorere iga bono. Nyasae bw'omorembe abasesenie mbuya mono. Mbuya mono. God is good and all the time, inche tari kura nkorigia, igo natenenire iga iga kwania pa ya omo MCA o Ichuni ward oyo ore ekerogo saii. Eh, iga ntoma gocha iga iga, iga atoma iga ntomeire 2000 shillings echi ntagete koa omong'ina oria magokoro moja kwa moja. Tindi kobeka sani igo nkomochia esimi chire. Mbuya mono sana. Tancheti ase eng'encho tarabweana mwa mwaigwa amang'ana amobera igo nabo are koba Nyasa eh, Nyanoti na omosani oye at personal level. Igo tare komochana ase engencho atarabweana buya. Mbuya mono. Mbuya mono ase okoba abeng'e. Omoishimigwa Ogaro narue egetoro kiaye gia 1000 ya omong'ina neba tatangaseti. Bono erio omoerio pi, Joash mobe na Nyasaye, mosesenigwe botambe omogaka orarire, bono moreme na b'ense ere. Etangaso yoka nare kobeka gocha ase more buna more mwensi inse abaibori, abana baito mbafungete chisukuru. Ee, nare goteba ng'a abana mbafungete chisukuru nisiko bare, tafadhali abaibori kabang'e na abana baino, tonya gokwarusa na chipara, tiga abana batware amasikani baganye chisukuru chigoru bagende bakore ekere baganeiri gokora. Tobaang'e na abana baito because we have all the responsibilities buna abaibori chiogokwanera abana abwo. Erio omoerio pi, tiga ng'ariganie oyominto Lawrence akore egepindi getigarete gokeigwa, mokogenda, mogende buya naende Nyasae abasesenie. Abaminto nabakwane mbuya more? Asanti sana iga iga ninka, inche ase amarieta nkorokwa Lawrence Gekonge Mwebi, seito noga omogaka Nyanoti ntata nere onkinia, naende agansemia amang'ana amange sana. Bono ntagete koba omweng'e ase eng'encho naye akabaga gake igo, eye Nyaribari ere in Kisii County, etobwate econstitution yareta amang'ana akorokwa devolution, Ekagera tonyore ebinto gocha iga iga ebi tokorwa national government bitokonye. Lakini twachire korigereria twarorire ng'a kera omwaka chibesa echi chigocha chiairana. Ere gavana tobwate ne engiya lakini ekororekana ng'a chi MCA tobwate mbari kama ebinto bionsi biche gocha Ichuni ward. Gose korigereria botambe chibesa echi chikoirana gochia national government. Bono inche ntagete koboria chikura 2027 next year Ekero chibesa chikoenda ecounty chiche Ichuni ward chitokonye. Egento kende estima ebwenerete gocha Ichuni ward twabeire promised kera engaki teracha. Tokanyora omo good Samaritan agatoreta estima baka nsa iga. Egakwama, MCA twanyora omwaka oyo takoreti kende lakini rende goetera ase omogambi omuya Manduku ntopromisirie estima ase Ichuni ward Eyemo neya Iboti, eyende neya Itibo, eyende neya Nyandoche ibere, na echinde chinyinge. Echinde nchiria nairete ororo ngateba omogambi, Tokonye. Omogambi nache atokonye. Bono inche ngoteba ng'a engocha koboria chikura chia Ichuni ward ase eng'encho ntagete ng'a ebinto bikogenda ecounty biretwe gocha Ichuni ward bitokonye. Igo 2027 nainche Lawrence Gekonge Mwebi. Nontenenete obo MCA komoranche ntagete korenta edifference in Ichuni ward. Mbuya mono. Egetoroki ebesa yane nkorwa 2000 nkoyentomera ande omong'ina mama Drusilla. Mbuya mono ase eng'encho mwabeire abeng'e. Chinsa echi nechie ekanisa, abarisia. Tiga ninche ndue egetoro kiane ng'e omong'ina one natorendete mweri bw'eyemo, namura baria barogora aria nabaire siringi mia tano. Nyasae abasesenie mbuya mono sana. Mbuya mono. Chinsa echi nechie ekanisa, igo ne esacrifice ase anane tebanyora isiko bandame lakini morandie. Mbuya mono Morisia karibu. Ah, mbuya mono the MC of the day, na mbuya mono ase eng'encho twensi twabeire abaremereria. Bono chiaikire chinsa chinde ekero togochia koigwa ring'ana riogotoremia ase eng'encho twachire onsi tobwate amagombo amanene ase eng'encho y'omogaka Nyanoti atiekire korara. Nyuma ntarakora ayio, nyuma ntararenta omopastor, nare gosaba ng'a gati gati yaito aa nimaete abarai be chikanisa chiaito nchire aa, ritang'ani nkoirania ng'a mbuya mono ase chikanisa chiaito chionsi, ase eng'encho mwatenena na efamiri y'omogaka Nyanoti, na eamate yaye yonsi, togoteba ng'a mbuya mono. Abasani na abairi abwo mwarware ase eng'encho y'ogosegeta eseremoni ye rituko ria rero, Nyasae oito abasesenie. Bono igo nare koboria ase enchera ya unyenyekevu sana, abarai baito be chikanisa, abarisi baito bare ime aiga ase more motenene mogwefu, then I call for the pastor. Elders from our churches please, elders bonsi, asante nimeona mzee Motieri thank you, elders asante, basi salimia tu mkutano wote, asante sana. Mbuya mono, tiga bono nsabe ndete omopastor ase eng'encho ye ring'ana. Oishie milele Mungu wetu, imefika wakati mwingine mwema ambapo neno lako Mungu la faraja ya kipekee kutoka kwa mtumishi wako ambaye tumeweza kumwandaa kwa muda huu wote, ili kwamba neno hili Mungu liweze kuingia katika mioyo yetu, lilete faraja zaidi Yesu Kristo na matumaini, kwa sababu kifo hakika kinapopisha ni kwamba roho huwa zinaumia Yesu Kristo na zinakuwa na machungu, lakini kupitia neno hilo Yesu tunajua kwamba hakika tutakuwa na tumaini. Sasa tumia mtumishi wako jinsi utakavyopenda, na zaidi sherehe hii itakapotamatika Yesu, ni kwamba hakika tuseme ni wewe umeweza kutenda. Tumeomba haya tukiamini kwamba yatatendeka sawasawa na mapenzi yako, ni katika jina Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na Mungu wetu atubariki. Pastor, karibu. Abanchwa ase chinsa echi iga chia bono mogaso, mong'ina Drusila, abana bao abachokoro, bairi abasani abwo mwachire, igo twachire twensi koba kirori ng'a the man who has been here is no more with us now. Ekero nare kobwatia amang'ana make, maybe ase baria batamanyeti inche Pastor Joseph Miroro, inka seito nsayi bacho. Nabwatie mang'ana make ekero y'omogaka Nyanoti. Nyanoti, he was so much industrious ase emeremo are koba gokora. Nyanoti, chingaki chinyinge nabo are gotara nokogoro gokwania abanto, he was very social. Tare korina gari mono. Nanchete goshare nabanto sana. The character this man had, it was very unique to himself. Nyuma ya Noti koiborwa 1947, akaba ogotara anywhere in this world. Tosabe. Nyasae oito, ase enka eye iga oyomwaka arure, mong'ina amo nabana abachokoro na abasani na abairi twachire, twaboria bono buna igoro ere engiya gosanga nabana bao, osange amo naintwe na obae omorembe obene, twasabire na kwegena ase erieta ri'Omwana oo Yeso Kristo orombo rwaito. Amen. Bono oyominto Nyanoti ekero aiborwe 1947, akaba ng'a ase emiaka eye agotara tibabwataine na Nyasae, tibamanyaini na Nyasae, nyora orenge ase oboiko bw'ense, lakini mbamanyaine na Nyasae buya. Ase emiaka emerongo etano ebere na 78 years, Nyanoti mbaigwanaine na Nyasae. Ekero yaika omwaka oeta, omotienyi o gatano, 2025, Nyanoti bagasoana amo na Nyasae. 78 years he was completely separate amo na Nyasae oyomotongete. Lakini buna Nyasae are omuya, nagendete komoa obogima obo. Bono ase omwaka oria, Nyanoti akamake edecision agateba, Nyasae, aye Nyasae oigwa ntongete, nonye nabeire ngotara emiaka eye emenge, I want to come closer to you. Oyominto Nyanoti akanyora ebatiso. Igwa abana b'Omonene amo raa, ntarakwana nomong'ina Drusilla. Igwa abana b'Omonene amo raa. Saburi emerongo etano etato na inye, ekebungo gia ikomi. Saburi emerongo etano etato na inye, ekebungo gia ikomi. Mbuya kobera ase enyomba yao rituko erimo rioka, kobua kobera amatuko chilifu chinyinga ande onsi. Mbuya koba omorendi bw'ebisieri bi'enyomba yao Nyasae one, kobua kobera ase obomenyo bw'amakori amabe. Ase emiaka eye 78, Nyanoti akaba ase okomenya ase abakori amabe bare. But when it came May last year, he says one day in your house is very important than any thousand years I've been out. Ebere abana Omonene nainwe abande mbaramwabere isiko buna oyominto Nyanoti. Nomenyete ase obogima botari komogokia Tata Nyasae. Make your decision today. Come to your Lord oyokwete ase eng'encho yogokonyora. Ira ribaga eri kobwate engaki engiya yokomosaba Nyasae, oirane ase Tata Nyasae. Mwana ominto nyanoti oyo orarire, iga ararire omomanyete oyo omotongete, naye oyo ora rara komomanyete oyo ogotongete okorokwa Nyasae oyo otongete igoro amo nense. Mong'ina Drusilla, igo gwachagete amo nomogaka, mogachaka obogima omogaka na omong'ina. Mosasukano oyominto Drusilla, omogaka oo ogotigire goetera ase amakweri. Mong'ina Drusilla, eki Nyasae agotebi ng'a akero gwatigaire omotakanwa, the God moria mwachagete na Nyanot, he says he will be with you. Oyo Nyasae nere ogoteba naende oyominto Drusilla, nagendire koba amo naye. Oyominto Drusilla, abange bare rogoro na abange bare maata, ebagoteba ng'a barorire omotakanwa, lakini Nyasae iga agoteba aye nomwana oye. Ee, abande bachire nerieta eri, lakini Nyasae is saying mono Drusilla, aye nomwana oye goetera ase okogwena. Eri Nyasae oteba omwana ominto Drusilla, Nyasae takogotiga, nyora omogaka oo orure ase oboiko bw'ense. Iga agoteba iga, Egetabu gia Sabu, egetabu gi'okomano ki'emereng'anio ikomi ebungo kianda, mong'ina Drusilla, Iga agoteba iga, Ikomi ebungo kiaye kianda emereng'anio. Naki agoteba, Omonto okobwatia chinchera chi'oboronge nigo ararendwe buya, korende oyokobwatia chinchera chimbe nigo aramanyekane. Mong'ina Nyasae omuya, Ayamo nabana bao na abasani bachira. Because egiatorenta iga naye twacha koremia omwana ominto. Igo naki Nyasae agoteba, ing'a omonto okobwatia chinchera chi'oboronge chia Nyasae nanyare koba okorendwa buya, korende oyo orabwatie chinchera chimbe namanyekane. Tata akorende, erinde ogenderere komenya ase obogima bwaye. Abana ba Nyanoti. Tata omino oyo barentire obwarabo na mama omino. Joash negento nkere gwakwana I want to give you a encouragement eyemo iga. Abana aba iga banyanotewa. Tata omino komwabeire amo nere abarentire obwarobo. Mama omino otigaire be very close to your mama. Kaba ang'e na mama omino abana aba. Ase engaki eye amariga y'omong'ina agoiteka, ase engencho omogaka oye ataiyo, Nyasae oria ore igoro nategererete na koigwa amariga y'omong'ina oyo amo nainwe buna abana baye. Nyasae omanye goteba, Nyore tata omino taiyo. Nyasae omonyene chinguru nabae omorembe omuya ase enka eye iga. Joashua. Tokonyara bamura aba bamwabo kera nyomba mwabo bare nabakungu babo. Moire Nyasae abe omotang'ani, abana abamino babe aba kabere. Gento kiang'ao ki Joash ominto, bana baria they were very closer to you. Igo bacha nomo omo omoyo omuya ng'a banyare koba bago bakore mokorenda mama omino. Tiga omoyo oyio onyare koba okoba amo amo mono nabana b'Omonene. Igwa, Nyasae oyio oyotarentire this, this afternoon ase enka eye. Nyasae nigo atongete ense engiya etari na momocha, akabeka egesaku kia mwanyabanto ase agaya, akamoa kera omonto akore ogochora kwaye. Yeso akarua ribaga ri'okorobia omobere bw'ogotooreka. Ekero yaika engaki, mwanyabanto taigwa eriogi ri'omotoori oye. Ekero omonto ataigwa eriogi ri'omotoori oye, agadivert korwa enchera eria y'ekeene Nyasae amoete, erinde ebirengeri biaye bigaochogana. Na ekero ebirengeri bia mwanyabanto biaochogana, agende ensemo amatiga Omonene, obogima bwaye bogasareka. Ase baria bakogenda chindege, endege nere egento bakoroka erada. Erada eye nigo ekorenda buna endege ekogenda. Ekero endege yasiririe yarure ase omorobereria ase endege ere erada etaiyo, rada tekoyerora, iga egosira. Ekero omonyabibe arure ase omoroberio o Nyasae, Nyasae tari komorora buya, lakini Omoika Omochenu nkomorigia ore, erinde omoiranie ase Tata Nyasae. Erada eye nabo ekoba terora, lakini Nyasae ere nkomorigia are oyo omonyabibe, erinde Omoika Omochenu onyare koba okomorigia na komonyora. Bw'abana b'Omonene, ekere ogochika Nyasae korwa ase tore, abwo mwachire korera omogaka nyanoti, amo nainche amo naye, neri eng'ana egokwana iga, Ekero ense yamotiga Nyasae, elada ya Nyasae akarua ase omonto, omonto ere akaba atari komonyora Nyasae, Nyasae goetera ase chinguru chi'Omoika Omochenu akamorigia. Ogochika kw'omoerio Nyasae akorua gocha ase egesaku kia mwanyabanto abanene abana b'Omonene, neye kobasariri korwa ase obosiko bw'ense. Ense ekaba embe mono, egasareka, ebi bare gokora mbiare komogokia Nyasae. Erio Nyasae agaichana ase omosabu kia mwanso isano nemo ebungo gia gatano, Omonene agaichana agakwana amareng'ana aya, Omonene akarora obobe bwa mwanyabanto nobonge ase ense, na kera okoroberia na okorengereria gwe chinkoro chiabo nokobe botambe. Ebungo bia ikomi na kemo, ense ekaba yasarekire, ense ekaba yasarekire ase obosio bwa Nyasae, egaichorwa nobotindi na oboregani. Ekero Nyasae abanto aba bare ase oboiko bw'ense bamoigwe, Bakamotiga ensemo completely. Ekero bagenda bakaba abatindi mono. Naki gekogera use korigereria ase bono banto bare abatindi ase obogima bwabo nyora nokomoigwera Nyasaye mbatagete. Nyora nogokora ogwancha kwa Nyasaye mbatagete. Bana mbarenge baetirwe nabaibori babo. Bang'ina mbarenge baetirwe amo nabagaka babo. Abairi mbarenge baitirwe nabanto batamanyeti, ense ekaba nobobe, nobotindi, amo noboregani. Lakini ekiagera Nyasae amwanchete Nuhu, akamotebia, Nkorenta ande amache Nuhu. Bono ase enchera eye ense yabeire embe na entindu mono. Nuhu, rosia obwato. Genesis isano emebungo kumi na saba na kumi na nane. Erio Nuhu akarosia obwato. Gakorosia obwato, Nyasae akamotebia efungu kumi na nane, Bono kokoranda okobwatana amo naye Nuhu, ense yasarekire, lakini nkobwatane kokoranda okobwatana amo naye, nyomba yao ngotoorigwe ere. Bana b'Omonene, kora okobwatana amo na Nyasae goetera ase okorwara kw'omogaka, ogokwa kw'omogaka nyanoti. Irana ase okoboko kw'Omonene, mbwemanyete buna ore ase obogima bwao, buna omanyete buna ayio gwakorire, eki Nyasae are gokorangeria, koreng'ana buna omogaka oyo Nyasae amorangeire, ing'aki airane gocha asore ekero riria atamomanyete. Make your decision today to come to your Lord. Naki ense eye ere, ase engencho esaregete, amang'ana agokwana fake news igo chire oo. Koorokia buna ense eye yasarekire. Omonto okoroserigwa ring'ana ritaiyo, oyio nokorokia ng'a ense eye yasarekire. Naki okorora chisegi ase enchera ye chiamate, koorokia ng'a ense eye yasarekire. Korwa ase abana baito buna chibwakwana, abana baito boka abanyene ase chisukuru bare ne chinka chire, bakobeka omorero mpaka basamba abana babo bamwabo bakwa. Ense eye yasarekire. Yeso oteba iga, Nonya naboigo, Yeso oirania oborwoti bwao konya abanto ba ase oboiko bw'ense. Igo Yeso akorua amang'ana aya ogoteba iga, Ase engencho y'ense eye yasarekire, ase engencho kera obobe bokororekana, bono namaya taganeirie abanto obanchete komenya ase obobe. Even those people in the church mbari kwansa gokwana ekeene, ekiagera mbatageti keene eke gekora gekomanyekana. Igwa abana b'Omonene, eki Nyasae atagete neke. Nyasae otorangeiri from all perspectives, all walks of life. Eki Nyasae are gontebia naye are kogotebia neke. Ase engencho eye abe nobogima obwo bwasarekire. Omogaka oyo abaibwa omong'ina oye amoganitie baramenye nabachukuru bono ba batware chinguru. Amakweri amoirire. Tomorrow, the other day, I never know, indi obogima korwa ase oboiko bwensi. Moriki oyomo agoteba iga ekero nkorwa statement chinke. Getabu tokorwa ng'a Ministry of Healing, page 454. Iga agoteba iga, We, we don't know how soon probation may close. Titomanyeti ng'a mbwango ki amabera agosiekwa, Nyanoti tamaete gose amabera aye ngosiekwa are ase ogokwa. We don't know how soon we may be called to leave this world and all its interests. Titomanyeti mbwango ki torarangerigwe torue ase ense eye amo nomegoko yaye. We don't know how soon the earth will close. Titomanyeti mbwango mbwango ki ense eye kobogima bwe amang'ana y'ense yakoera. At the, at the, at the longest but a brief time we are in this world. Riria tokagete naye tokomenya obogima obotambe, nario obogima bwaito bore oboke. Why do I say? Igo nare goteba abana b'Omonene, ekiagera Nyasae are Nyasae, bono ogokurerwa akorwa gocha asare iga, ase engencho kwamenyire ase enchera etari komogokia Nyasae. Inchwe ase okoboko kw'Omonene, na inche inche ase okoboko kw'Omonene, buna Nyanot aire ribaga ri'okobwatana na Tata Nyasae. Ira ribaga eri iga tokaga ng'a obogima obo buna ore nabo bokoba botambe. Tomorrow will not be the same as it is today. Tindi kogenda igoro ase eng'encho nkorandia, igo nkogenda igoro ekero ng'onchogete. That is what will take me to heaven. Tindi kogenda igoro ase eng'encho inde omorandie. I go to heaven ekiagera Nyasae onkonyire nabere converted and understand his word. Naye amo nainche gotore ekeombe ekemo gi'okomorigia Nyasae, erinde Nyasae atokonye buna akonyete omogaka oyo okorokwa Nyanoti. Nyuma y'ogotaara ande onsi, akaira ribaga ri'okonacha angalau siku moja kobwatana amo na Nyasae. Make your choice today, ekiagera amabera a Nyasae nigo are amange mono ase oraye bweka omonyene. Ekero totarenge ne chinguru, ekero engaki yaiyete, Nyasae akamotoma Omwana oye, oria oiboretwe amo nomokungu, ng'erinde akwabere ebibe biao. Barumi isano, ebingo bitano kemo, iga agoteba ng'a engaki ekero engaki yaiyete, rero iga Nyasae nigo akorangeria Omwana o Nyasae goetera ase omogaka oyo oyorarire, oyio kwarorire etestimony agoteba Ng'ere tari matuko matambe abeire ekanisa, iga abe omwaka oyomo na emetienyi etato. Iga agoteba iga, Omwana ominto tiga nsome korwa ase engencho orarema nabwo, nario baraigwe eriogi eri iga. Iga agoteba iga Abaroma na isano, Amaene ekero totarenge ne chinguru, ekero engaki yaigete, Kristo agakwa ase engencho y'abanyabibe. Bono nabwo toratwe ense, nigo tore inse ase ebibe biria bia biria twasarete korwa ritang'ani. Yeso oirire ribaga eri riogotorigia abana b'Omonene na gotonyora. Ebingo biaye ebitano ibere. Naki nakong'wa omonto gokwa ribaga ri'omonto omonyene oboronge, korende nenyarekane omonto koremereria gokwa ribaga ri'omonto omuya. Korende Nyasae oorokirie obwanchani bwaye ase tore ase ogotoma Yeso Kristo ase engencho yaito, ekero twarenge abanyene ebibe. Much more, mo, na kobua mono. Nigo kianda. I like that one. Much more, na kobua mono. Gotwaeirwe oboronge na ase amanyinga aye, ere natotoorie korwa ase endamwamu ya Nyasae. Bana b'Omonene, nki nare gokwana ase engencho y'omogaka oyo orarire bw'engencho? Nki nare gokwana to the family eye iga y'abana ba Nyanoti? Nki nare gokwana gochia ase omong'ina o Nyanoti? Igwa omong'ina among'ina Drusilla, Omwang'aka oyo orarire, oyo orarire nyuma y'omwaka oyomo na emetienyi etato amwanchete Tata Nyasae. Abana aba momogaka onye nonde taiyo otaramwancha Kristo buna omotoori bw'obogima bwaye, make your decision and follow Jesus who is your Lord. Tata abaseni abarae, abaitire nobonge bw'Omoika Omochenu, na ekero Omoika Omochenu orabarae, morore okoboko kwaye kwe chinguru gokobaraa buna omogaka oito momaete are kobokora. Igo ntagete gokora amang'ana aya. Igo ntagete gokora namang'ana akobwatia. Emeri keri roche, emeri keri roche teri korimera ase amache ayetanaine. Obwato kobore roche tibokorimera ase amache aetanaine. Igo borarimere ekero amache asoire ase obwato ime. Kebungo kiane ki'omoerio goetera ase statement eyio. Ezekiel 15 3, ebungo biaye 30. Ezekiel 15 3, ebungo biaye 30. Obwato tibokorimera ase amache abwetanaine. Nigo borarimere ekero amache akorire gento ki? Asoire ime. Soma ekebungo eke. Aya naro inche Nyasa- Omonene Nyasae ngoteba, Inwe Abaisraeli, inwe abanto aba mwachire korera nyanoti, ench- eng'encho Abaisraeli ase engencho y'ayio nimbanachere ekiina. Kera omonto nancherwe buna chinchera chiaye chire. Onchoka motige ogosaria kwaino gwonsi, erinde obobe bwaino tiboba ekegocha gi'okobasiria. Obwato mbokorimera amache kare ensemo. Amache agasoa ase obwato, obwato obo iga mborimere. Ebibe bire ime yao, bibe bietainaine isiko aa tibikogoita, bigosoa ime yao, mbigosirie ase abaseni. Tata gokorangera efamily. Omong'ina Drusilla, chigocha na abana baino gocha. Chiababete ekeyemo omonye korire rikondo eri gochia ase Ekero kia getare getare inchi gocha ita ekeyemo getare kwaya chibwango mwena dusire inchi gocha baba getare getare ng'ai more chigocha nchigocha ita ekeyemo Getare getare nainwe ntaete motari naye etaeka eyemo nainwe. Abana ba Nyanotigwa. Omogaka oyo how we, underst we understood him nomonto bw'eng'encho sana ase ekenyoro giaito aa. We know under, we understand very well. Igo ase enchera eria ase enchera eria abarisore baminto moranche gocha morore chigocha morore aa. Chigocha mororo tokore Bono gokora ensemo eria y'oborandia, erinde ekwaya kanya kobeka ogotera, kanya kobeka ogotera buna togokora iga togosaba, mobeke ogotera torore ng'a naki. Integwente eri kende gocha aa mobeke abwo abwo. Elders kindly. Nare gose onye barande baito bande barenge aiga, onye barande baito barenge aiga, bo nachiete esukuru ngasoma igoro ye chinsa, naki ntabaranderie chinsa chinyinge. Ekiagera aiga aa nebirero, tari crusade mbwate. Pastor, welcome. Ah, abana barewa ase abaibori baria tobwa aba totabwati abaibori. I remember ekero baba atarakwa ase are goikaransa, ekero are gocha mambia mwana oikaransa. We missed that thing ase ekerogo keria agoikaransa. Bono onye buna narora Joash akora, Nyasae are koira ribaga eri iga abakonye. Be closer with your mommy. Be closer with your mommy. Abana ba- mbari bataracha tokore nkotete komorani oyo akore gosaba. Abache korwa ng'ai mwagenda? Ekero twakora ogosaba aba- abana baria, Joash, togokora ogosaba amo goikaransa, ng'iranie rikonda aria, then momanye gocha gokora introduction. We need to Omwalimu one naro aiga narora timaeti gose naro gose nachire. Mwalimu naro nsometi naro eseke esecondary natimanyeti gose nachire. Nabo ng'a taiyo. Ori ndoche ate nchwo aiga. Abachikoro nchwo bwango nchwo bwango. Nchwo bwango bachikoro. Naki twateba ba ah, inwe mokorera. Igo twateba iga. Machaire ase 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 obwato aetanaine obwato mbokorimera. Lakini agosoa ase obwato, obwato mborimere. Ontagete Pastor Koranche kora ogosaba imanya koa omwalimu one one ribaga akwane kwayetere. Tiga toire ribaga eri ase ogosaba. Tata Nyasae, omotongi igoro na ense, ne chindiba chi'amache na ebinto bionsi pi. Oigwe obonene, oigwe ebako na esiko ase engencho kwagweneire. Mbuya mono ase engencho obuya bwago obonge naende bw'ogokumia, obwanchani obonene bokogera ogotoa Yeso agokwa naende akobambwa ase omosaraba amakweri y'obosooku ase engencho yaito. Buya mono ase engencho y'eira yago enene y'ogocha bwango ocha gokora amakweri ayio are omobisa omonene. Ring'ana riao riarentirwe rituko ria rero nomosomba oo Pastor Joseph Miroro, oribekire egwekanire buya. Tokonye twensi, teri okomenya amatuko amange nararere eganga enene, nobwamate bwaito obuya na Nyasae. Na tomanye nonya rituko erimo tore ime ya Yeso, na Yeso akomokora koba omobori bw'obogima bwaito, that is enough. Tokonye nyuma twensi getwaigure ring'ana eri iga, tonache ekina kera oyomo bene, kera tokogenda tochake komenya obogima obuya, obogima twamoitabire Yeso. Yeso amenyire ime yaito. Etwachire koba kirori na gotenena nefamiri eye y'abaminto b'omogaka James oyokorire esabari. Twachire aiga buna abarandi, buna abarisia, buna abanto be chikanisa ne chikwaya chionsi, na abasani na abairi. Twachire koba kirori buna ogotochika na mbuya kogenda ase enyomba y'ebirero kobua kogenda ase enyomba y'emegoko. Twachire koba amo nabarabwo na gokorangeria buna Omoremi Omonene. Chingaki echi kera bare ense, twasabire obemokerere igoro. Kera batabwati chinguru, obae chinguru chiabene. Naende obae ogosemeria kebakorera, bamanye ng'a baada y'amakweri ogosemeria nkore ime ya Yeso. Mbuya mono ase engencho ngocha ore bwango, naende ase ogocha kwao, ng'a tororane nabaminto abamochorete Yeso nomoboria naende buna Omonene bw'amagima abo. Twaretire omong'ina oyo, oyotigaire buna omoboraka. Omong'ina otigete buna omoboraka, omong'ina o Turubena, Nyaboke, na abana baye bonsi, abamura na abaiseke, na abachokoro, na abairi bonsi ase ekerogo kiao ki'obonene. Twasabire koranche oberiserere, obarende, obagitere korwa ase oria omobe na korwa ase chinguru chi'oria omobe. Malaika ao abaetanane, chinyomba chiabo ochisesenie. Omong'ina oyo iga omorende goika emambia eyemo ase ogocha kw'Omonene oito, kere Yeso arache, kere naende ribaga ritabo, kere etarumbeta y'Omonene ekobuga, na baria bonsi bararete ase chimbeera chiabo baraigwe eriogi ri'Omonene na koboka na koba moyo. Twasabire orende omong'ina oyo okwegena, na abana baye bonsi pi, onde ase efamiri eye tarara goika omwegene Yeso, erio twensi tobe amo ase ogocha kw'Omonene oito. Twakobakire, twagotogirie. Orende omong'ina oyo, naende oinyorie abanto b'ekenyoro eke, na abanto b'enyomba eye, ng'a moboraga tari koirwa kiara. Igo barende omong'ina oyio, bamosike, naende kobua mono, bamosapoti ase bakonyara. Na abana b'enka eye, ase engencho tata omwabo orarire, naende oinyorie abanto b'ekenyoro eke, ng'a ntakana nchiri koirwa kiara, erinde babasike na babasapote, nore ne chi boundaries chimbebe chisikwe ase engencho omogaka orarire. Twasabire tokonye twensi, erinde erio tobe tayari ase ogocha kw'Omonene. Tunaomba wale waliotoka karibu na mbali watakaporudi baada ya kumaliza hii sherehe kubwa, tunakualika uwe pamoja nasi, utulinde na kutuhifadhi katika neema zako, utufunike na damu ya Yesu, malaika wako watulinde tutakaposafiri kwenda hapa na pale, na zaidi ya yote tulindie imani zetu mpaka siku utakapokuja kutupeleka kwetu nyumbani, mahali hatutakuwa na masumbufu, mahali vilio havitakuwepo, usuni hautakuwepo katika nchi ya amani na kusononeka katika nchi ya amani. Yesu, tunaomba utusaidie kukupenda na kuishi ndani yako mpaka siku ya mibaraka, siku ambayo ni ya kipekee, ambayo tutauliza kifo, where is your sting? We pray that may your presence be in this family until we meet one day at the coming of the Lord. For this is our prayer in Jesus' name. Amen. Make statement mwarimu one maete abanto bari bagosometi kare nabo bagerete ngacha koba omorandi bono ende statement emo mwarimu oikaranse. Eh, abaminto more rogoro, abaminto more maata, na inche nabakwaniri bwairire. Eye nigo iga ere enchera gete, gose obokong'u bwatoakire mono sana, twasinyirwe ase togochakera na ase togokorera. Omorandia Miroro igo are omwana one, iga arenge omwanafunsi one, ang'e korwa mwaka sabini na mbili. Nkamochwata iga, kani Nyasaye omanyire nache koba omorandi. Inche nare komanya, Nyanoti orarire nomogisangi one. Eh, igo ngosinywa ase ngochakera, inche onko igo togotebiwa ng'aki ng'a abanto abasacha mbari korera, lakini inche igo nkorera buna omokungu, onkonyora amariga achire, ase eng'encho ng'aki, na omogisangi one, naende inche enchera anyorete baumeranete na Drusilla, omwaka banyomanete, na inche nanyorire ng'a nari nanyomete. Bono rende gaki, Nyasae akonye eamate y'omosa y'omogisangi one, arende naende mweba mote ng'a Nyanoti nakwete. Nyanoti nki akwete? Nyanoti iga araire. Oaya, pastor, onasabire, nagwakeire mbuya mono, na Nyasae arende eamate ya Drusilla, na abana baye bonsi, Nyanoti ararere abana baye buya, eamate yaye. Mbuya mono pastor. Ekero gotera koria erinde mbuya mono mwalimu. Aeteire bibao, asoire chinyomba goita banto. Nigo agoita bake n'abanene, n'abaigo abanda n'abataka. Abaminto, toremererie, torerire botambe tibanyagocha. Abaminto, toremererie, torerire botambe tibanyagocha. Amakweli, aeteire bibao, nigakogochomera mosiabano, nigagokobwata uno moeto, rosia chichero chiao kore moyo. Amakweli, aeteire bibao, nigakogochomera mosiabano, nigagokobwata uno moeto, rosia chichero chiao kore moyo. Abaminto, toremererie, torerire botambe tibanyagocha. Abaminto, toremererie, torerire botambe tibanyagocha. Abaminto, toremererie, torerire botambe tibanyagocha. Moremanye, inwe abantu bane, kamore nyumba kino, kana koremane, kero kene ondo ino n'abarakwe, moremanye botambe asomonene. Moremanye, inwe abantu bane, kamore nyumba kino, kana koremane, kero kene ondo ino n'abarakwe, moremanye botambe asomonene. Abaminto, toremererie, torerire botambe tibanyagocha. Abaminto, toremererie, torerire botambe tibanyagocha. Abaminto, toremererie, torerire botambe tibanyagocha. Mbuya mono ekwaya buna more iga abwo igo, intwe eta na ebitambaa iga abwo mosangerere rambi rambi, ekeroo Lawrence Gekonge ng'ai aende gochia. Enjoy for vote of thanks. Kwaya eta iga abwo iga na ebitambaa iga mo monya gosangerera rambi rambi ekero Gekonge agocha. Hello, mbuya mono naende na ase koira ribaga eri, ase eng'encho twaikire omoeri bwoko bwa omoyega oyo, naende mbuya mono ase obotoereru mwatoire, endagani omogaka tata narware amatuko amange, motige kende iga iga, aba abana abaminto mbanyore nonya amache banywa, abageni na abange barache bache iga iga, so chingaki echi tiga nchire ko kobasaba motoretere erongori gocha iga iga, motara bari mokoenda gaki karaire ng'ora. Karaira ng'ora toratiga kende iga iga abana baminto bache banyore amache banywe. Igo chinsa echi na echierongori, kindly tiga mba request abamore ang'e ensa iga, nabo mokoreta gocha ase ebeseni eye ere iga iga, na abande baria more rogoro iga aria, please inyore chiha abanto abaya babere iga batato baminyoke, ekere batosangererie gocha. Meanwhile tiga ng'egwe M-pesa number, ase baria motanyare goika gocha motome gocha please. Kindly ansa gocha korwa gose iga iga, inchuo ebeseni nere iga iga motobekere erongori as you go. Moragenda kindly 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 ebeseni nere iga iga, beka erongori yaino, baria morang'a iga mwensi pi korwa chikona chia inse aba more gose ase ekebanda, come nonye mbari moteneine epara, please tiga egento iga iga geke igo abana aba baminto banyore amache banywe. For those baria bakotoma na M-pesa, enamba ere iga iga ye treasurer ya omoyega oyo, oyio ore Jared Mwebi, 0725 00 10 69. Enamba ya esimi 0725 00 10 69. Esiro isano ibere, ibere, isano, esiro, esiro, eyemo, esiro ende, six, isano emo, kianda. Efamiri nabere nabere advice efamiri ngocha ekore introduction, meanwhile ende karareta bwango erongori eywo, egere torore ng'aki togokora, then thereafter ntobwate vote of thanks, ase egasi engiya yakoire yakorekanire omoyega bwa omogaka oyo obeire omuya, omogaka tata obeire omuya. Ng'a oria ore goeta rogoro iga aria nare konyora abanto abasamaria abaya baete goeta iga ase abanto baria batari goika iga iga, onye mogendererete thank you so much. Asante sana, asante sana omogaka. Ase baria bagendererete gotoma gochia ase M-pesa, asante sana. Genderera bwango bwango chinsa nchitoganyeti, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono ase bagendererete gotoma na M-pesa, na baria batagete koreta gocha bosie iga iga reta, na baria mogosangereria reta chinsection chionsi ase omochie oyo, ase abanto baisaransete, toretere erongo eria egocha. Chinsa echi nigo chiogosangereria erongori, komoranche toma gocha, enamba ya esimu naende chinsa chinde nere eye ng'endete gotangasa, si esiro isano ibere, ibere, isano, esiro ende na esiro ende, mbuya mono mbuya mono angonya onchomba ase erongori eye kwarure, eyemo esiro isano emo kianda. Onde taiyo ogocha gocha gosia iga please aba more kwerende ang'e nsa iga. Ebesa ende yonsi nabo eisaine neba eshiringi isano, neba eshiringi ikomi, neba echi okonyora mung'oseseniri, toretere gocha. Baria onye mwaetiri gocha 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 nabo mokoreta. Gose eta moe oyomaete moino aria ndoche abanto baganya koira amaboko omobuko, please. Mbuya mono ase mwa baria mwarure, ntagete koira ribaga eri. Ntagete koira ribaga eri ase ogosema ogoteba mbuya mono sana ase ogocha gotobwatisia omoyega oyo o tata, tiga ng'anse goteba ng'a abaigwa mbuya mono sana ase egasi engiya mwakora, ase okoorenda omogaka Nyanoti. Bonsi pi koruga iga baka Kitale, egasi engiya sana. Ntebe mbuya mono ase abanyagitari barende omogaka korwa Kitale up to here, Nyasaye abaseseni naende abamente obong'aini, bagenderere ko korwa ribari bande bare moyo. Baria bande bonsi pi ba participate in one way or another, ebe na okoreta oboremi ase omogaka ekero arenge nyagitari, nonya na ekero arenge ekaga iga, moseseniwe ase ayio. Ekomiti yabangete omoyega oyo gochakera omwaka ng'a asirete gocha, abanto mwaisaransire iga iga, mwarure amawaita one or two, mbuya mono sana ase amawaita ayio. Totware abahiri na abasani, baechire gocha iga korwa amasabo mono ase omochie oyo, ekanisa ya Getare ase ogosabera omogaka oyo na mono komobatisa, mpaka achire koba ararire, tiga arare ase erieta ria Nyasaye. Abasani bonsi pi, mbuya mono, asante sana, asante sana, Nyasaye abaseseni, ase mokogenda mogende iso irabu, erinde naende toseseniwe, lakini tosabe na ama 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 amabaya agenderete koba chinse chionsi chiense, akeye goetera ase obwanchani bwa Nyasaye. Mbuya mono, asante. Mbuya mono Lawrence, chio ase intwe nkokora tenena iga gokora introduction bwango. Family eria omogaka yasuka gocha igaa, suka gocha bwango egere ba chinsa chiarire. Mokagocha miogo, mokagocha abasubati, imoka bwango, chinsa echierete, tochia abageni barosire bachire, moka. Baria bare ororo inwe mokagocha, tenena chidakika, chaki suka gocha, motakobancha moimoke gaki, ntakwana ki. Inchu gocha, nkai aria chiaenda gochia, na Perisi. Arisi inchu bwango. Kera omonto agoikwanera, nabwate omonu, Sam chaka. Mbuya mono abageni ba omogaka, ase ogocha gotwaa pole, ase mokoenda moende buya, twabasabeire moirane buya. Marieta Samuel Nyanoti inche omomura o kabere. Mbuya mono abageni ba omogaka, ase mokogenda moirane buya, Marieta Nkoroku, Douglas Miyo Nyanoti, inche omomura omoke. Tokobairani mbuya mono ase ogocha gotoa pole, ase amarieta nchaki nyanchera, inche omone. Mbuya mono ase abageni ba omogaka, ase amarieta nkoroku Rebecca, Nyanoti inche omoiseke omoke. Ase amarieta ma Tiga mbakwani mbuya more mwensi abare rogoro na maate neke, mbuya more? Inche ase amarieta nare Sami, momura o kabere. Kobakera mbuya mono ase eng'encho mwacha koba kerori, eri nario riarenge rituko rinene. Twarerire botambe mbana koboka, tosaberane oboremu ase kera chingaki, mokogenda mogende buya. Mbuya mono inche tiga mbakwani ng'a mbuya more, mbuya mono, na inche tiga mbairaneri ng'a mbuya mono ase eng'encho ya ogwancha gocha gotoa oboremu, ase eng'encho ya ogosirerigwa na omoibori. Tata ominto ntwamwanchete, twamoshughulikiire, twatemire ase tokonyara lakini rende yanyarekanire otimokire. Inkwana ase nini ya akagano gake igoro ya tata ominto, ekiakogera kegonchanda enkoro mono, kero ngoika enka eye iga, tata ominto tamaete ng'a inche moka momura oye, iga mbarete koba oyomo bwa abaiseke baye. Onye ekero agopima chianga na inche nwakombara ime, onye ekero agokora nonye kende gionsi keria arenge gokora efamily yaye na inche nware kombeka. Ekero nacha mwane, koruga mwane, Shopping eria are korora mama ominto na inche nere are koa mama na inche mama ondetera. Iga are kongorera korwa ekebiriti, esabuni, yaani kera egento keri keganeirie ase enyomba. Nkorora shopping mama ominto nere tari omonto ore omong'iti, nanyora gakondetera korwa gesieri. Tata ominto ekero arwara, nabo twaba tokobera amo nere, nkabera ang'e nere mono, nabo akwana na inse amang'ana amange, naende nabo atebete ng'a ekeene tomorende, naende ntomotigeti ntwamorenda, lakini rende togosaba ng'a tiga atimoke buya. Bono ase mokogenda gaki mogende buya, nabo chinkoro chiaito chiechandete ase mokoenda motosaberani mbuya mono. Nkobairaneria baria mokoenda, chinsemo inye chianse mwarwa chiense, mogende buya, ekanisa ya Getare, abarisia ba Getare batobwatesie omoyega bwa omogaka, na abanyakenyoro, baminto, inche ekenyoro eke gionsi pi, na ekomiti eria yachorwa yaraire ama omo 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 omoyega oyo mpaka otata oikire iga, Twairaneiri mbuya mono. Mokogenda mogende buya, okagete egekomiti kiyakwa kiyachorirwe ke ebinyoro, mori korakwarusana, onye twakwarusana, aria naera, togenderere na obogima bwa ense eye. Mbuya mono omorisia. Sami inchuo okore ogosaba. Okay, ngosaba tore, igo nare gosaba ng'a togororoke, ekiagera bono twakorire. Abang'ina nabo nkorabaganya nkorakora more 360 degrees. Okay, tosabe. Tata oito ore igoro, mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao kwabeire naintwe korwa chinsa twachagete omokutano oyo, naende bono twaikire omoerio. Abana bao ekero bakogenda ogende nabarabwo, na efamiri y'omogaka Nyanoti, oyerende naende oyesesenie, goetania onsi obagosemeria goetanetie embera. Obuya bwao tiga bokoreke ase twensi ekiagera twasabire ase erieta ria Yeso oyore Omonene oito. Mbuya mono. Thank you. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, e Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Walolala watafufuliwa, na isubiri sana siku hiyo. Asubuhi njema yaja, njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi, asubuhi njema yaja baye barareta Yep, that go. They're very strong. Kuna newe Josh ateba. Na tata tata mwabe kare yesago. Ba umya na monere. Gotiga to tora begenwa, na tora umira na monere. Ngana yo moerio. Gerese kitabu kia abaibani 11 ibingo 13. Nganto umirane na bari bose bibarenga begenwa. Iga baigenwa na baraumira na begenwa bande. Iga tata bakonye abarase nkeye iga the legacy yomugaka oyo abwate mojegendererie oborase kenyere keiga niga nenkeye osaba sente enda kanipo. Basi tunaomba. Asante Mungu wetu, umekuwa mwaminifu tangu tulipoanza ibada ya siku ya leo, Yesu Kristo, katika sherehe hii ya mwisho ya mzee. Umekuwa mwaminifu hakika Yesu, nasema ni asante kwa sababu ya mambo makuu. Sasa imefika wakati mwingine Mungu, tumesimama kando kando ya nyumba ambayo ni kaburi Yesu Kristo, ambayo mwenda zake ataweza kukaa mpaka ile siku utakaporejesha ufalme wako. Yesu, tunaomba kwamba uweze kusimama katika boma hili, ulipee Mungu faraja na amani ya kipekee, na zaidi yote yatendeke tukiwa na matumaini kwamba siku utakaporejea, hakika ni kwamba tutakutana na mwenzetu. Asante Mungu kwa sababu umetenda na kusikia jambo hili, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ono bari bare goto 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 gotorokia korakiri bagenene. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu. Mayatima wali Ase ebigeri orie endagera korwa ase riroba, naende noirane ase riroba. Zaburi emia emo na isato, ekegungo kiaye ikomi na kane, gochakera ikomi na ibere mpaka ikomi na sita, gegoteba ng'a Nyasaye namaete ng'a inwe norooche, amo namaete inwe norooche, naende moirane ase oro ase orooche. Iga ekero efamiri ekoruta amaraba, tari kemira egokora, nigo egoikerania ase ekere amang'ana aria Nyasaye akwete timoroti, naende nao togosoa. Bono nkobore mwene Drusilla, kindly moe ribaga, bishe, erinde atinde komogaka oye. Mong'ere amaraba ayio, nokoeneki ng'a Mokoeneki ng'a gosuka komoe ribaga ekiagera baria ba batagete korora ng'a omong'ina orikire amaraba. Gosuka ake igo, Joash, Joash ake igo. Bono ogoteba ng'a akoirana naende, mbuya mono omong'ina, mbuya mono genda oikaranse. Jo jo Joash, abana baria mo igo kare korwa, ntagete moete korwa, ntagete kor korwa ekiagera baria mbatagete ko they want to see what we are doing. Mwana omwami. Ng'ai mokogoti ore? Good. Abarisia baria b'ekanisa na abande nogoteba ng'a omoraia tware kora, nao twamwerenire ase riroba. Elder. Yesu atakaporudi tutaonana tena, twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena, twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. nogosemeria ng'a emambia montororane emambia engiya Yesu kagocha kwa heri tumerane tore nogosemeria ng'a emambia montororane emambia engiya Yesu kagocha kwa heri tumerane tore nogosemeria ng'a emambia montororane emambia engiya Yesu kagocha kwa heri tumerane tore nogosemeria ng'a emambia montororane emambia engiya Yesu kagocha kwa heri tumerane. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Bwana aliye hai anakuja upesi sana, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watamwona. Yesu Kristo atupae tumaini kubwa, mchungaji wa kipekee anakuja upesi sana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa. Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Watakombolewa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Siitafuti mali wala utajiri, nataka kwa yakini nipate Mwokozi. Chuoni mwa ufalme niambie Yesu, jina langu yakini limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mchanga, lakini damu yako Mwokozi yatosha, kwani umeahidi zijapo nyekundu zitakuwa nyeupe ilivyo theluji. Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? Mji mzuri sana wa majumba makuu, walipo malaika mji bila hofu, wakaapo waliona mavazi safi, limeandikwa sasa jina langu huko limeandikwaje? Jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko kitabuni mbinguni? Limeandikwaje? kwaje. Ninakupenda zaidi ya vyote vingine, kwani umenipa raha na amani Bwana. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. Na kujua hukaribu kuliko dunia, kukukumbuka ni tamu kupita kuimba. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. Kweli wanifurahisha na nitafurahi pasipo upendo wako naona huzuni. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. Itakuwaje Mwokozi kukaa na wewe ikiwa ulimwenguni tuna furaha hii? Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. Nusu haijatangazwa ya upendo wako, nusu haijatangazwa, damu hutakasa. Thank Amakweri abuchire ase ense yegakera rituko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba totinye amariga amakweri abuchire ase ense yegakera rituko nigo tokorera mono omonene nigo tokogosaba totinye amariga tobe nogosemberia bona ekero yesarache bare bakute babakiwe itukero amakweri nabuwe tomenye goro ase amakweri atabe tobe nogosemberia bona ekero yesarache bare bakute babakiwe itukero amakweri nabuwe tomenye goro ase amakweri atabe abamito abamategero n'abamino bamboyesangwacare abatinyamariga natogende amonere asomochomuya asamakweri ataberinde abamito abamategero n'abamino bamboyesangwacare abatinyamariga natogende amonere asomochomuya asamakweri ataberinde tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakute babakiwe itukero amakweri nabuwe tomenye goro ase amakweri atabe tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakute babakiwe itukero amakweri nabuwe tomenye goro ase amakweri atabe Abaminto tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakute babakiwe itukero amakweri nabuwe tomenye goro ase amakweri atabe tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakute babakiwe itukero amakweri nabuwe tomenye goro ase amakweri atabe tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakute babakiwe itukero amakweri nabuwe tomenye goro ase amakweri atabe tobe nogosembere bona ekero yesarache bare bakute babakiwe itukero amakweri nabuwe tomenye goro ase amakweri atabe Intwe ikatokwe obugima bwetu nigo bure obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogukwa kwa yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tabwatikobuwa ase tore intwe twensigo ikatokwe obugima bwetu nigo bure obwenge mono amatuko aito ase enseye nigo abarire korende goetera ase ogukwa kwa yesu nakoboka akayabuwa amakweri mono amakweri tabwatikobuwa ase tore nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde Emechando y'enseye toyetige enseye ekiagera mang'ana eritang'ani aikire goeta he. Nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero torarorane n'abanchwa baitu baria bararete ase chindera ntoirwe ase ense engiya ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde. Amakwerya yanamaganga amakwerya yanamaro airabancho baito chinjera ao ao nonyapara basira matma abande basira barase chinyumba chao abande bakwerasa maboko y'abanyagitari titochanigwa namakwerya ya keresarache nasiriwe titochanigwa namakwerya ya keresarache nasiriwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se yeso mbaboke tawemebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se yeso mbaboke tawemebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe. Kakiabaminto abatwatigaire tore moyo tigatorose chinchera chiaito natorare torare torasomonene tukoryokobokiwa toboke Gakiabaminto abatwatigaire tore moyo tigatorosie chinchera chiaito natorara torare torasomonene ritukoryokobokiwa toboke nabacheru Remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se yeso mbaboke tawemebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se yeso mbaboke tawemebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe remerera abamito titochanigwa ase oyorarire emambe yokobokigwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se yeso mbaboke tawemebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe. ase oyorarire emambia yokobokigwa ngochere bwango iga baria bonsi barareta ase Yesu mbaboke kawe mibere yagotakwa amakwere yatuchanire abuwe rimerero abamito kitachanigwa ase oyorarire emambia yokobokigwa ngochere bwango iga baria bonsi barareta ase Yesu mbaboke kawe mibere yagotakwa amakwere yatuchanire abuwe rimerero abamito kitachanigwa ase oyorarire emambia yokobokigwa ngochere bwango iga baria bonsi barareta ase Yesu mbaboke kawe mibere yagotakwa amakwere yatuchanire abuwe. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa. Kera mwakore emirimo emiya korwa mambia. We praise God ng'a Nyasaye akore emirimo emiya goetera ase more. Abande barenge are barorire eki kiarenge ase enka eye. Bono inwe, Nyasae abasesenie sana. Just move closer here then we tosabe erinde togende. Tosabe ang'o. Tata Nyasae oito, Omwana Omoika Omochenu Kristo, korwa ekero omogaka oyo ararete emerobiri yaye yabegetwe ng'a erinde anyare koba okogachwa rituko ria rero, bono yaikeranire Omonene bw'Emeganda. Enyomba eye arure eyatigire omong'ina oye na abana baye na abachukuru baye, naboigo nabasani amo nabaeeri. Na baria barenge are mono Omonene bare korigereria omorobiri oyo igo buna ogendererete, gotwara osoa Omonene ng'ogwancha kwao gokoreka ase kera oyomo oito abwo tore moyo, tonache ebina bia boronge ekero tokorara torare torare ime yao. Bono gotogosoa korwa ase omochie oyo, twayotigire ase okoboko kwao genda koba gokoyoraa buna konya okoyoraa. Bonsi abarenge aiga kobakoenda chinka chiabo genda amo nabarabwo. Igo ogwancha kwao gotoisane kera oyomo oito, otwabere kera okomocha na ogosaria, gotwasoa na kwegena ase erieta ri'Omwana oo Yeso Kristo orombore oito. Amen. Mbarikiwe sana. Amen. Siri hii yanishangaza, e Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima, tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili, ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili, ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu.